A masa penin Sia, mipite ahi zongin ah, nidang tak ciangah nang nung om nawn loh khit tak ciangin ah zong tua a i video zaih pen a naupang tampi takin zong hong ento ding ahih manin ah, zanlam tak ciang na laibu bawlte, Sia Pum Nang i laibu bawl hi ci dingin ah na mel kimu nawn lo ding. Ahi zongin ah na laibu, na khutma, na khemate cian lai ding ahih manin ah, a khang sawnsawnte adingin ah, nang i piankhiatna ahi zongin ah, zi le tate thu, innkuan thu ahi zongin ah themcik khat nong pulak thei dia Sia? Aw. Kei ka pianna Tuithang hi in ah, 48 kum khawng a piang leng kilawm hi. I nute ni pian kum liang khawng thei khol lo in ah, bang kum a suak ka hiam ci leng, Kawl mimpi lak lai hi ci ziau in ah, Kawl mimpi tawh ki-unau sak in ah, neu tunga kipan RC sungah khangto, piancil phung i pa Father Rivet tawh kithuah to suak in ah, 64 kumte pianthakna hong kigen in, 71 khawng takte, mataw tasahpi khah mang khat a piangthak in, tua tak pan a pianthak tak ciang a, pianthakna thu le RC pawlpi doctrine omsa, ka pomsa teng ka pomkhop theih loh hun khat ka dot tak leh, RC sung pan a hih bang thudotna kideih kei cih tawh paikhia in. Tua le tua tak bel numei no nga le pasal khat tawh naupang nei in ah, pasal pa bel USA ah 2001 kum in ah DV tawh va pai ve. A zi a ta teng bel hih lai ah Malaysia mah kum, amau zong a tongten zong a kum 10 phial mahmah pha hi in ah, tua teng hi in cin. RC sungah neu sung pak kikhangto, 71, 72 kumte paikhia, 81 kum khawng takte AG pawlpi a na zom. AG pawlpi ka zom uh tak ciang a gambup AG pawlpi tua takin ah khua 80 khawng pha in ah, kei sang sia sem kim lai in ah, gambup khawmpite pan a agenda khat na na kilutsak in ah, Sia Pum Khan Nang sang sia sep sang in ah, i gam sungah vak konsen hong vak leh cih khat gambup thukimna tawh agenda na kiguang kha in, kei tua tak a Tungzang pan a tawpkhian tua pan a Tedim AG section ah a na lut to suak in, pension pan, section pan a zong pension hong pia khin a, ei hang a nang maban ding a zom ding om tuan loh te cin tua tu laitak a a phuai sipong sung mah om lai suak ing ei, tua teng kong gen theih pak hi va kei le. Tu laitak pen Tedim ah om lai mate. He, Tedim zum mah pan a hong kalsuan kei ve le. Na tanute lakah Khuptopa pawi a, Zolia pa khat om hia le Sia? Om mai. Nuampi, Thanglam Nuam hi in, amah zong tua takin ah, Naypyidaw ah tenta na kah laitak hi. Aw. Siapa i tanu tua Nuampi pen 2010 Khuptopa Jubilee lai in ah, Sia Pum Nang tanu hi ci in ah, melhoih sa mahmah in ah en kei. Hi in ah khatna lai in cei ci kei in ah, a khatna hong la takpi Khuptopa pawi lai maw, Siapa tanu pen. I siapa pen thubu bek hi lo in ah, melhoihte piankhiatna pa zong hi ei. Khat vei khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Aman a melhoihna khatna ngah bel a dang hi lo in ah, a pa sun ahih ciang a. A nu sun hi zaw lo ding maw Sia? Thei kha ngai, a nu dong dih vua, a nu na kei zong sun hi a ci hiam? A Nuampi in bel a pa sun ahih ciang a khatna ngah hi photphot hi ve. A nu sun le a nihna khawng ngah mah lo dia. A pa sun ahih man a khatna ngah dan hi na. Maw kei ve. Nakpi in lungdam piang ei. Khat ve amah lam dung lam dung lam vai teng a mawtaw pikkelte pang ni na kei. Khualam a ciah ding. Motorcycle tawh kila in ah ken lukhu khul in Tedim khuanawl pan a man hong man in ah, pa tata kiman om dek ka cih leh, upadi mai-ah pa, nu le pa om kei a ci a. Hong gam ahi ve. 3000 khawng gam in ah, hiang ken sum pua lo kai ciang a, a man tua 3000 na saih vang lak in ah, hong ngap zahzah a man saih lele. Bang hang hiam cih leh upadi in nu le pa nei lo ahih ciang kingam ahi ve. Sam in ah. Lungdam ei sia. Tutung in ah. Kei zong heh tuan kei ngei. Sam in ah. Tua hi leh sia dotna khat dong lai ning in ah. ZCA Zomi Christian Assembly ah tutung nang i subject deuh ci mai ni ei, hunkhenna pen, thusinna hunkhenna a bangzah veina ai tat maw? Lia pa ma Sihzang pawlpi pen 703 veina maw? Hih lai 704 veina hi dei ve. Aw, 704 veina hi ta maw? Tun zing a thai a hia lamah 705 veina kipan ding. Cih bang khawng hi ci. Aw, tua hi leh, hehpihna tawh 705 veina hilhna sungah, a tomkim cingin ahi zong mate, gam sung gam pua ahi zongin ah na paina, namdangte lak ahi zongin ah, hih nang i subject na hilhna mun a tomkimin hehpihna tawh nong gen thei dia sia. Ya, 2004, 2005 kikal Japan a pai veng in ah, tua ciangin 2010 kum in ah ya Malaysia Khanan pawlpi hong lut ngei veng in. Tua ciangin ah 2015 kum, Malaysia mah, ya, Singapore ah. Tua takte zan deuh in ah 2018 kum sungah New Delhi ciangah tua teng khawng hi. USA bel nih vei khawng sam in ah pai zo nai keng e. USA zong Topan lampi honsak leh pai ding na lunggulh hia sia? Lunggulh mawh khol kei sam e, hang tua zah pen khual saupipi zin khawng watana pa khol keng. A yang lah amau le zong dawh peuh le la tawn phei phei. Hih lai pan zong lei nong dawh ciang bang kitawntawn kha suak in ah, ei neihsa tawh khual a kizin zo hi ken maw? Lei dawh ding lam om nak a leh, hat, pai zo lai maw taw, Topa dingin kalsuan nuam lai maw taw, lei lungdam hang kidawh nak le bel paipai thei e. Nakpi in lungdam ei. Niang nuai zong Sia Thang Tan no dot nopna nei uh hia le, Sia pa i dotnate hong tun ma deuh maw? Ok. Na, Sia pa nang bang kum a piangthak a mate. Na piangthak zawh kum bangzah teh tui kiphum, kua in tui hong phum cih tua a tomin a nong gen thei dia cih. RC sungah ka om lai 1960 kum sungah si dektaka na in ah, tua hong kimuang luai ciangah Father Blivet in ah tui sawpna hong pia. Tua tawh dam kik phot dih. 71 kum khawng takte pianthak tak cianga, Sia Hau Lian Kham in ah tui, pianthak ma tui kiphum bel, tui kiphum hi lo hi, va tawt tui bual bang lel hi, cih tak cianga ka lungkim lo in ah, pianthak hi tak cianga EBC pawlpi ah khatvei hong phum, hong phum, tua pen hong phum kik hi lo, a kiphum pan suak kei ve maw. Pianthak ma kiphum pen va tawt tui bual bang hi, cih hi lel mawk a cianga tui phum mintang nai lo. Tua EBC a ka om lai-ah, tua tui phumna khat la, tua tawh a pai suak phot hi in ah. 64 kum a Tuithang khua pianthakna hong kigen in, kei RC sungah ka om laitakin bangmah phawk khol lo. 71 khawng tak cianga nakpi taka hong kigenpih luat teh, tua 70 kum a hong kigenpihna teng tawh, hong kigenpihna kammal teng le kei pomsa teng ka gawm takte ka pom theih loh honpi khat hong om in ah, tua ka pom khop theih loh honpi teng pen question box sungah question mark khia in ah, tua hong kidawng nawn lo in ah, hih bang thudotnate kideih kei cih tawh 71 kum sunga RC sung pana paikhia in, tua paikhia suak hi mai phot dih kei ve le. Paikhia zawh a sawt lo a, 81 kum takte AG, 81 kum takte AG zom in ah, 88 kum khawng tak cianga AG section gambup sungah, tavuan nei khat a lut tumin tua tuni dong a kiom lai hi. Lungdam ei sia. Tua leh, nang i subject ahih lian leh hunkhenna hi in ah, hih hunkhenna pen, khat kiang panin ah nang a hi a, ahih kei leh Topan nang a ding ngiat a vision hong piak ahi a. Nang na piangthak khit zawh kum bangzah teh hih hunkhenna mate laibu hong piangkhia nang tintan kipan na hiam cih a tomin a nong gen thei dia. Tua pianthak tak cianga RC pawlpi sung pana la paikhia si in ah ko lah a piangthak tung pen Tuithang khuami peuhmah pianthak loh phamawh ding ci in ah, khauh pai taka gupna thu nak gen. Gen bek hi lo in ah, lo kuan vai ciatte khuanawl pana pang lian in ah, a nam bing a lian, piangthak lo, piangthak lo, pianthak kei hong khah lo ding ci lian in, len cip ngiungeu. Tua dan a hih tak ciang a, a piangthakte in hong it pah lian in a, a piangthak zo lo ten muhdah piang muhdah in a, tua piangthak zo lo piang muhdah ten a hong hanciam uh in a, 81 kum sung khawng a ka biakinn hong halsak in, biakinn hal ten a ban zong ka va zong hal tum in a, tua le ka inn uh kilamsiang nai lo khat a, nipi, nitak hun bawlna sungah ka innkuanpihnu Sia Men Sem Kim Lai puk mawk in a, kha nasepna khat hong kia ci ni in a, ni thum khit khawng takteh nitak lam a tho kik pan, a thawh kik takteh bang teng mu na hiam ka cih leh, nam tampi tak gen in a, vantung gam teng ka vak kawikawi in a, ka vak kawikawina sungah vantung mi khat laibu khat hong pia. Tua laibu pen ken sim thei keng, cia ka piak kik leh hong pia kik keng leh na kiangah tua sem in ci in a, tua laitak ka kiangah kong et leh nang na om hi in a, kong pia in tua laibu na na lem takteh kuang zuazua mawk in, tua laibu kuang zuazua pen nang na kem suak ci in a, tua laibu kuang zuazua pen tua ko in hong kihalsak tak ciang a, laibu bizu dim khat bang vam phiphia vut a suak hi in, tua kawmkal tua laibu a kuang zuazua dan khat pen tua kangvam lakah na na om biubeu in, tua pan a bangci te miracle pian khat hong suak ta ka tepte hi in a, tua laibu bel tun nei lai veng in a, hun khenna laibu a mu zen pen maw, tua tungtawn a study work bawl in tua tawh kipankhia in a, tua takteh dispensation tawh kisai professor tuamtuamte laigelh khawng tawh zong kaikhawm in, thu zong ngen in, tua zong lah base kawm in, vutvam pan a Topan ka nuntakna hong domto in ciamteng in a, tua tawh tentan piak 74 pan 84 ciang, Zogam myone kua teng tun, 84 pan 94 ciang, Kawlgam kiu li teng tun in a, Mualmeng ah, Pha-an ah, Lasu ah, Myitkyina dong ah, Paletwa ah. Tua tek 94 pan 2004, 2005 langkhat hih Malaysia, Japan, Singapore, India cih teng khawng a kitun hi in, tua 174 veina ciang a kalsuan suak phot kei ve. Topan tua laibu tawh kipaikan a vutvam pan a ka nuntakna hong domto hi cih ciangin kiciamteh ing ei. Lungdam ei sia. Khat kong dong pak dia sia kin. Sia aw, na laibu tua inn kat laitak a meivam lak pan a na lakkhiat uh laibu pen tun Tedim ah om mate na inn uh ah? Tedim ah om. Tua pan a, tua pan a, tua i laibu pen maw, tei sawn a kong pia. Tua original pen Zomi Library khawng a nei hi leng zan lamtak ciangin ah koih ding khawngin na phal tam? Phal e, tua Manglai hi in copy khat bek hi in maw, copy kite hen lai hi leh phal lo ding. Tua bang a deih om le bel nakpi tak a kilungdam lo ding hi. Lai Siangtho khawng inn kang in a kang lo cih khawng thei zel hi ve ang maw taw. In a laibu lian pen kang lo cih kei bang ka khatvei zakna ahih manin ah hih pen, tua danin ah museum khawng ah koih zo hi leng mate. Mi tampi tak a dia Pasian nasepna tangthu tetti khat dingin zong lamen ing in ah, original na neih lai manin ah, nakpi takin ah angtang huaisa ing. A diakin nang na om nawn kei phial zongin ah tua laibu in ah nang a dingin ah zong teci hong panpansak ding cih lamen ung maw. Na lungdam mahmah ei sia, dotna khen. A laibu bel kei a bek hi kei in ah, hia inn kihal a kang lo pen, Gawngte biakinn zong kihal in ah, pulpit Lai Siangtho kang lo maw. Tuate Myitkyina lam a biakinnte hong kihal in ah, a Lai Siangtho him kang lo. Kei a bek hi kei, mun dang a biakinn kihal le inn kihalte a te zong a Lai Siangtho bu ciat uh a na kang lo om ahi ve maw. Kei a hong kihal khit zawh sak zawh nungah Gawngte biakinn zong kihal in ah pulpit Lai Siangtho kang lo cih khawng, mun thum thum mun li li khawngah Lai Siangtho kihal a kang lo bel om, a dangdang zong om lai ve. Kei a bek hi kei, mun dang a zong om lai. Dotna khat hong dong kik pak leng sia. Tua hi leh Zogam ah khua bangzah om ci nei ta? Tedim gam sung. Myone kua sungah khua 1382 om in ah, Tedim bekbek bel 124 om e. Aw, za le? 24. 24. Ei pan zet dong maw? Tedim gam sunga 124 lakah, i gen tawh kituakin maw taw, biakinn kihal nang theihna ah bangzah khawng a om kha tam maw nang theih zawh? Ko a tawh Gawngmual ta tawh bek mah thei ing. Mun dang thei khol keng. Lungdam ei sia. Tua hi leh dotna, mipite dotnate pai leuleu ni maw tawh. Mipite lam panin ah tua siapa genna tawh kizui in ah mate. Sia aw, hih hunkhenna na kanna kuppih na nei maw, ahih kei leh nang bekin na kankhiat hiam, na bawlkhiat hiam cih tua dotna mipi lam pan hong nei in ah tua nong dawng thei dia. Hunkhenna lamsang tawh kisai professor tuamtuamte maw, Lalkinte, Scofield-te, gelhte zong thuthuk thei mahmah in ah, tu tunga library hong ka lei khat zong nakpi takin manpha mahmah in ah, tuate khong pan ka om tawmtawm le tua, kei a pana a kang lo teng tawh kigawm to a, a teng kha sa kigawm to hi e. Tua le dotna khat ah, kum bangzah na phak in ah zi na nei a ci, sia? 70 kum sunga zi nei suak phot kei ve maw, kei suah pen 48 ci leng, kum 30 le kum 8, kum 7 khong a zi nei suak ding kei ve maw. Zi nei hak ngel nei maw sia? Nei hak na kisai a? Sang kah teng tawh hun bei in ah, tua zite tate kingaihsun man lo veve maw. Sang kah lailai a zi neih ding cih pen ngaihsun khol lo mah kei. Aw. Tua hi leh a kizomin sia, na sang kahna a mun hehpihna tawh na neu tunga tan lang pan ci ding hiam mate, na kipat to dan themcik khat nong gen thei pak dia le. Tan lang pan tan 7 ciang ko khua Tuithang a maw. Tua pan tan 8, tan 9, tan 10. Tedim ah. Tan 10 tung siah GTS Training College saya tate na ta kum 2 maw. A mun koi teng tua pen? Manli ah. Aw. Tuate sangsia sem suakin, sangsia sep kawmkawm le Lai Siangtho lamah night study khawng zong kah kawikawi ci teng tawh a kinamtak to hi. Tua leh sia, mipi lam panin ah hong dot nop pen ahih leh gospel bangzah om cih leh. Bang ci? Gospel bangzah om cih leh. Thawhkikna bangzah om cih nong gen thei dia ci. Aw, Lai Siangtho danin maw? Gospel pen nam li om in ah, Mate lian 4:23 ah, vantung gam lungdamna, Kingdom Gospel maw, နိုင်ငံတော် ဧဝံဂေလိတရား khat. Sawltak lian 20:24-na, ကျေးဇူးတော် ဧဝံဂေလိတရား, Pasian hehpihna lungdamna. Tua takte a thumna pen မင်္ဂလာ ဧဝံဂေလိတရား. Tua pen Timote masa a lian 1, a neu 11. Tua kei leh Korin nihna lian 4 neu 4 ah မင်္ဂလာ ဧဝံဂေလိတရား. Tuate lina pen Mangmuhna 14, a neu 6 pan 7-na kikal ah ထာဝရ ဧဝံဂေလိတရား, tawntung lungdamna, everlasting gospel. Tua teng pen amah a mai hun tek nei in ah, tuate Galatia lian 1 neu 6 pan 9 kikal ah lungdamna thudang a kici khat om in ah, tua pen a lai sung mah, Lai Siangtho sung mahmah tua lungdamna thudang pen vantung mite ahi zong ko sawltak ka hi, ko sawltakte ka hi zong un ah hong gen om le hamsiat thuak ta hen ci mawk in tua another gospel bel Topa'n gen ding a phal lo hi vak in ah, a phal teng zong gen khop mahmah i te a phal lopi bel suksak dah uh ni. Tuate khat pen bang hi ta? Thawhkikna bangzah om? Thawhkikna zong li mah hi, tua gospel tam teng hong beisial a thawhkikna tawh a tonkhawm pahpah hi. Tua gospel kigen masa vantung gam gospel pen singlamteh ah hong bei in ah, tulai Jesu in ah tanglai mi siangthote tawh thawhkhopna hong bei. Tuate Pentecost pan a ကျေးဇူးတော် ဧဝံဂေလိတရား hong kigen in tua mongah, Thessaloni sunga mi siangthote, Khrih sunga misite tho maw. Tuate gimlianpi hun sungah နိုင်ငံတော် mah kigen kik in ah, tua i beina ah thahthuak mi siangthote, Matura khantan siantu mi a tho maw. Tuate kum 1000 manna ah everlasting gospel kigen in ah, tua tam beina ah a sisa mi siangtho khempeuh, piangthak lo khempeuh cih dei, Eden huan pan a kipan gupna ngah lo khempeuh tua lai-ah tho in ah, tuate, tua thawh teng, tua a thoto Hun liatho teng mah thukhenna in ah na na dawn tuah in ah thukhenna bel Topa Jesu a tawh mun nga om suak ei maw. Gospel tamte pen thawhkikna ta tawh hun bei. A kithawhkik sial a thu kikhen. Thu a kikhen sial a taza tuzi a pawl, taza tuzi kua, taza khan kuate, koi lai mun a thu kikhen, bang mun a thu kikhen, a degree Lai Siangtho cian paih, a lian a neu bangzah cih teng. Tua teng tawh kithuah to. Buppi pen ni khat sunga tua teng khempeuh a kithuap to a, a hun bei to mang suak ei ve maw. Tua teng gen dang ei. Dotna kizawi tawn nih hong gen vet ni in ah. Khatna, misite a sih phet un a kha uh koi lai mun lian ah tung a hiam cih. Tua le khatna a dang khat ah heaven, vantung gam le kingdom of God, Pasian gam a tuamtuak ahi hiam cih tua nih, dotna nih a kizom a nong dawng thei dia sia. Misite sih hiam cih tawh kisai a pianthak le a pianthak loin a lamka om ei ve maw. Piangthak phet, piangthakte a sih le bel khut tawh bawl lo van ka nei. Van in ah a luang bel khuanawl ah kivui ven cin maw. Kha bel piangthak ahih leh van in ah ciah to ci ni. Piangthak lo ahih leh hell sungah sumhaupa tawh kibel pawl ven cin tua. A pianthak le pianthak loin sai ei tua bel. A sih phet a tun nading tuak mah a zuan tuak hi. Tua thu pen Topa Jesu in ah Luka Lai Siangtho sungah sumhaupa le a zauh tangthu sungah hong gensa dan a i gen hi ei. Tuate khat bang ei ta. Khat pen heaven, vantung gam le kingdom of God, Pasian gam a tuamtuak ahi hiam ci. Kingdom pen ei Lai Siangtho sungah vantung gam a ci. Heaven la vantung gam ci khawmkhawm hang in ah. King James Version pan study vuak i bawl takteh kingdom le heaven pen mun 18 ah kilamdang in ah mun giat ah a thu kibang. Tua ahih manin ah ei Lai Siangtho i takteh heaven le vantung kici zel in ah kingdom le vantung a ci khawmkhawm hi hang. Ahi hang a sunga om tuak kibang lo vai ve maw. Kingdom sungah tang le tahum thu kigen in ah heaven sungah tahum pa nawn lo vai ve. Heaven sungah tang tawh, ngasa hoih tawh, nungak pilte tawh, talent 2, talent 5 tawh, mopawi silhpa tawh, tua teng. Heaven sungah, kingdom tang le tahum pokhawm. Nungak hoih lote mopi pawi dawn dinga kithawi khawm. Ngasa hoih le hoih lo ngen khat sung awk khawm. Mopawi puansilh le silh lote thu kigen khawm. A kisel sum thu kigen khawm. Talent 2, talent 5, talent 1 hih teng kigen khawm, tua pen kingdom sung a om khawm tek ahi ve le. Ahi hang hun hong bei tak tawh kikhen in ah heaven ah kua teng lut hiam cih leh, tang tawh, ngak pil tawh, ngasa hoih tawh, talent 2 le talent 5 pa tawh, mopawi puansilh pa a cih tawh, tua teng pen lom khat a kilom in ah heaven ah lut ahi ve maw. Tua tak kingdom sung veve pan ah kua teng hell ah lut hiam cih leh tahum tawh, ngasa hoih lo tawh, mopawi puansilh lo tawh, tua teng talent 1 pa tawh tua teng meili ah tuaksak ahi ve, Lai Siangtho sungah. Meili la tuak lo, heaven la lut lo pen a kisel le nungak zina nei lo nga teng pen lak toh la pai lo, hell la kia lo. Tuate pen Israel mite gilvianpi nawk to dinga, Jakob lungkhamna dan sungah amau zina zongte kisawl to lai in ah, mopi pang pai mateng. Zan kimpi a zina zong dia kuankhiat pawl pen nungak zina nei lo nga le a kisel sum. Tua pen Israel nambup a pong sawng dan a, a ciamteh hi phot kai ve ken. Lungdam ei sia. Tua le tua tawh kizui in ah khat, dotna khat ah vantung gam le leitung a kilamdang dan nam nih nong gen thei dia sia ci. Bang ci? Vantung gam le leitung a kilamdang dan nam nih. Vantung pen i Lai Siangtho sungah thuap thum omsak ei maw. Thuap thum. Paul uh bang zong ka pian, Paul uh in ah tuma kum 12 lai in ah mi khat vantung thumna pai a cin vantung thuap thumna, third heaven ah a va pai hi tuakin. Third heaven om ahih ciangah second heaven, first heaven zong om ding ahi ve. Tua takte leitung bel lo lai banga genten lo lai-ah tang le tahum po khawm hi lo lai, i pawlpi sung pen tang le tahum po khawmna mun, tua pen kingdom hi phot ding ahi ve. Tua kingdom pen lei maitang tunga thum nam nih hi cimnga i om pen lo lai-ah tang le tahum po khawm. Ahih kei leh ngen khat sungah ngasa hoih le hoih lo awk khawm dana hong gen na mun hi in ah, heaven bel den a gen sa mah banga tua a gupna ngah teng lom khat a paitohna mun ci ni. A gupna ngah lo tahumte, ngasa hoih lote hell a pai. Tua sungah hell lah kia hi a ci lo, a vantung lah lut hi a ci lo pen nungak cihna nei lo ngate le a kisel sum pen a tawp ding a thuak ding, gimna lianpi thuak ding a, a lutto suak Israel mite i pongsong dana gen hi tak ei, tepteh dan hi ei. Lungdam ei sia. Tua hi leh zana i subject tawh kithuton in ah, lungdamna a tuamtuam nong gente lakah, Jesu in a vantung thungetna a hilh pen tu laitakah ei hunah i ngetnget ding mah hiam, ahih kei leh ngen lo ding? Tua bel thupi mahmah e, singlamteh ma kingdom phut ding a hong pai laitakin ah Judah mipite tungah heaven a om kote Pa aw, na naingan dawm aw, na kingdom hong phut in cin thu ngen cin sawl ahi ve. A yang tua pen a nget ding uh pen a taktak a David kumpipa i kumpi ngam phuk in thu tawh kisai tawh kizom a sawlna hi. Tua pen amau a ding a political kingdom ahi ve. Tun singlamteh khit tak ciangah hehpihna hun le pawlpi hun ah, hih pawlpi hun ah Topa Jesu pen pawlpi lutang hi mawk in, a pumpi pen Judah piangthakte le Gentile piangthakte pen pawlpi khat in khaih pum tung nang suak khawm in ah, eite tun khat le khat kikhen nawn lo in ahi na, Kha Siangtho khat bek sung pan i dawn khawm hi tawh pawlpi hong hi in ah, a pawlpi khut le khete pen, ei thum mimalte pen tua khaih pum tung nate hi zel in ah, tua ding teng pen Pentecost ni a, a vantung nopna, a vantung mihna, citizenship hihna Kha Siangtho hong piak tak ciangah ei sungah, note sungah, kingdom om hi lang cihna om zel sin ah, heaven om hi hong cihna om zel in ah, ei pen hong diah khol ta le Pentecost pan a, a heaven sunga a om dan khat a hong koih in ah, tua singlamteh ma heaven a om kote Pa aw, na kingdom phut in ci a, a ngen ding bel Israel-te sawlna in tua a kingdom pen political kingdom phuh ding mahmah tawh kisai thu in ah, ei a singlamteh khit a pen bel ei kha tawh Pentecost pan a kipan, kha tawh i sungah kingdom hong koih sun khit a ciangah ngen leng zong la khel om lo in ah, i nget ma a man hong koih khin, note sungah vantung ngam om hi hong ci suk zel maw, note sungah Pasian ngam om hi hong ci suk zel in ah, i nget hang long la kikhial ken cin, i nget loh hang ei tawh hong koih suk, ei a sing a kingdom sunga, ei sunga kingdom hong koih in ah, ei sunga kingdom hong koih in ah, ei la a kingdom sunga om a lang tua tua pen ei a pen political tawh hi lo in ah, spiritual tawh ei maw, kha dan tawh hong ompihna hong diah suk veve suak ei maw, Pentecost pan a kipan a sunga kingdom om sa teng mah a tunga, a sunga heaven a nei sa teng mah, hun khat tak ciangah man pengkul tumna tawh a heaven lamah hong ciahpih to ding cih dan khat a pom kai ve le kei pom dan a maw. Lungdam ei sia, kitel mahmah ei. Ina tua hi leh mipi lam panin a dotna khat hong simkhia ning ei. Hih zahtaka laibu na simzawhna a hang bangin laibu simzawh nangin hong tawsawn hiam? Laibu na sim khempeuh a kigawm bangzah bang pha ding hiam? A diakdiak hih dispensation tawh kisai pen mipi tawh a kinei khawm thei ding subject hi cih dan khat a ra tuat si. Tua takte ken kuanpih nui, vision sunga lah laibu a kuang zawzaw khat kipia sin a man tua pen a vision sung mah kei hong pian tua pen ka inn uh hong kihalsak tungtanga tua laibu ka kuang zawzaw pen kei innkang sungah a kang lo a vutvam lak pak kilong khesia la tua sinah tua laibu meivam pana hong pusuak a kang lo laibu tungtawna lai lam hong hih Pasian thu tawh kisai lai lam peuhmah pen hong kinsak ci mai ne. Topa Kha Siangtho man hong panpih inah tua tawh ka nuntakna kilamto in tua pen bek tawh man lo inah hih subject tawh kisai laibu tampi tak mah om lai inah Larkin te, Scofield te a tuamtuam tampi tak om inah a kigawmkawm ka sin khempeuh a kang teng bang bel bizu khat dim hi inah tun a bizu khat a dim kang teng khit zawh nungah tua ka kaih khawmkhawm kik teng pen bizu nih bang a dim kik hi inah tu mahmah zong tun khat vei a ka leite zong hunkhenna mah tawh kisai laibu vive mah hi inah a bu 200 a bu 300 bang bel om tei ve maw inah sim a kisim bang bek sim zawh nai lo inah honpi khat mah om e. Tua dan hi e. Lungdam ei sia. Tua leh a kawmah lut pak lehang Malaysia nong pai zawh a na laibu leibu bangzah pha ta hiam? Tu tunga pen bel bu thum khawng hong kileisak e. Hia Sihzang pawlpi pan maw. Na laibu leite a min nong gen thei dia hehpihna tawh. Harley Bible Handbook tawh, tua takte Moody Theological Handbook le Leitung Bup World Religion laibupi tua teng thum. Tua teng thum hi pih pen hi. Tuate pen mailamah tentan hunte sungah pawlpi hunkhenna thu sungah hi zong le a hunkhenna mahmah thu sungah hi zong subject tampi tak kiguang beh thei lai ding inah i tunin tung leng tua teng mah sem ding inah tua tu tunga kong puak book 1 le book 2 a kibai ding sanga tamzaw article om lai ve maw. Tua teng tawh bu khat ang gawm nuam inah tua sunga article guan dinga ya ka pulak khak zon le Sihzang pawlpi tenah ko hong pang nung a cih cianga tua tangvalte a kipia zozo tenah hong leipih ci mai ni e. Tua dan hi e. Tua hi leh sia. Lei zawh nai loh bel hunpi khat bel om lai ngel ahi ve. Tua khawng thusuak khawng na neih uh leh hong leisak leu cin zong heh khol kei ning. Thusuak nei pa sia sia nei guai. Tua hi leh sia thusuak nei bang om hi zenzen leh mipite lakah na laibu deih pen khat a lei lian ding hi leh cin bang laibu na lei tam maw tu laitak? Ya, study Bible pawlkhat bang bel ka muh cilte hoih sa lo mah men tuate bang bel deih mawk ka ve ci mawk leng maw. Lai Siangtho Bible study maw. Bible study ka muh ngei nai loh lai Bible study hon khat bel om ngei lai ve hi a Kanaan Bible a bel. A yang deih khempeuh a kilei zo hi kei maw. Tu bang hong leisak ten thusuak mah tawh hong leisak hi na. No zong thusuak na ngau le hong leisak leu cin bel heh khol kei ning e. Gengen leng a ngah hong om ding hi sia damtak. Gengen zawh thu le bel gen pha mahmah ning e. Tua tak ciang khan dong lai ning e. Lai Siangtho bu lian ahi lo laibu dang manpha na sak penpen laibu khat nong gen thei dia sia. Leitunga pawlpi maw, denomination le religion vaite khawng nakpi tak tuate zong nakpi tak thupi sa ngei. A biang hun pek pana hong khangkhawm Hindu te a khawng Muslim ta khawng zong a biang hun pek mah pana hong khangkhawm suak suak suk ina tuate Christianity tawh Judaism tawh monotheism tawh mah hong khangkhawm suk lilia ina tua i kim i pam a te a zong theihpih kawmkawm leng amau tawh thugen khopna nuam ahi ve maw. Ei a bek tawh kicing lo in mi a te hong theihpih leng pha hi bia hiam cih leh Sia Do Suan Mung na ama i sang a graduate period khat ah minister kat pian a tawi ma un ah i gam ah pawlpi om teng thei phot ding khatna ah EBC ten bangteng um bangteng um lo, AG te, UPC te, Seventh Day te, Presbyterian te, Methodist te, Tuiphum te, tua ten bangteng pom bangteng pom lo cihte a kim in ah theihsak phot ding tua khit takteh minister kat pia tawi in ah pawlpi kem hi zong i veng vak hi zong hi leng i palkhak tawm deuh ding hi. Bangmah ei a bek zong ei a zong tel lo a mi a teng i nawk takteh i palkhak tam hi cih pen tua ken nakpi tak thupi sa kei ve maw. Tua dan hi mi doctrine te zong limci taka kinsak ding in ah ei a zong la kin ding cih khawng kei i pom dan hi e. Lungdam ei sia. Khat hong sim kik ning in ah Sia aw na nuntakna ah haksatna na tuah ciang bang thu in Na tha hong hatsak in na tha hong dimsak pen hehpihna tawh hong gen ve. A haksa penpen bel tam sim tham ei ve. Thong li veivei hong kikhum mawk in galkap kumpi in a, tuate pen an nuam khat beek om lo, thong kit an nuam bel a kingen ngei lo hi. Tua ahi khol lo. Pianthak ci lam bang gospel pai nuam mahmah in, thu gen nuam mahmah in a, kuamah hong sap le, kuamah hong lamet le lo, kuamah hong sawl le lo. Ei kipiaktawmna tawh gospel pai in a, Tonzang myone khawng lut to in a, khuata khawng a zin kimu lo in a, khuanawl khawng a, December kha khawng a, suang tung a lup khawng, khuavang vak kontak tawh tua suangpi pen lum hiau lo mawk in haksa mahmah in a, an khawng kingah khol lo in zin kitung thei lo khawng. Zingsang khuavak dong nilou sung kingawi den kei na, ngut den kei zingsang dong. Good morning den kei na. Hi gilkial mahmah hamsa. Tua takte zin muh loh khawng hamsa. Tua tak ciangin a khuadam thuak a gospel pai khawng ba het lo in pawlpi picing kiom lo ciang a, tua en puanza khawng la pua zo lo in a, sunsiah khawng la tuntun zo lo ciang a, tua cipi mah kipai. Tua pen a Pasian thu gen nuam vunvun duai ciang a, kuan man lang lamen lo, kuan man lang sam lo, kuan man lang sawl lo, ei kipiaktawmna tawh gospel pai gawp pen 10 pianthak kum khawng a kipan a, tua bang ta vive kum 30 bang kithuak khit takteh tawmtawm a, biakna sungah hun bia dak kilut zo pan cih khawng hi. Tampi tak a phu khah kipia. Ka thuak lian pen a inn hong kihalsak leh thong li vei ka kiat mah kiciansa pen ing. Tua hi inteh ka gen ding. Tua na haksatnate nang na koici tak ciangin a thuak zo ahih kei leh bangin a nang tha hong hatsak pen hiam cih nong dong thei dia hehpihna tawh. Aw. Tua thuaknate pen Topa in a ka hi nung ngaihsut i thuak laitak bel, nakpi taka zong kikhasia mai in a, tawmkha thu ngen ding kithawi leng i khitui peuh luang pah pan a hiang tun ka nung ngaihsut kikte Topa in a hong nak sek ngei lo cih khat a, khansa ka ve maw. Tu le heite a mawl ciang a nakpi taka pumbuk sawk kiza pin takte nakpi taka kisek in a cih bang dan ka tuat takte Topa in hong zang nuam a hong nakpi taka hong sek hi ngei lo cih dan khat in a, kiphong to, tua tawh kiphong to photphot ka hi ve maw. Lungdam ei sia. Tua le tua thongkiat vai tawh kisai in a sia, thong li vei bang khia na kiatna sungah mate bang vai a thongkia bang tan vei thong na kiatteh, thong sungah om in a, koi mun tengah thongkia bang na cih leh suakta na hiam cih tua nam li nong gen thei dia. Tua 71 kum sungah inn hong kihal tungtang ka laibu suakta bu khat bek tua hunkhenna bu tawh kithuah ding a, Hebrew scholar 50 le Greek Bible scholar 50 te in a kum 50 hoih taka ten tua Lexicon Bible kici dezin 87 kum a, Haicin ko section khawmpi a man khit tak ciang bang kei tawh Sia Tuan Za Mung tawh Sia Khai Cin Lian tawh, Sia Khup Khen tawh paito Lamka ka deih laibu nan om ngei in a lei zo lo. Puak zawh sun bu nennenen teng tawh ciah suk. Tamu le nan pha, Tamu le nan, ia, Muli le Tamu kikal nan phang lei pana BSF India gam kicingte hong man lokat hong khum sukin tua lai-a nakpi taka thong kiasuk. Tua lokat pen ko lut ma a kithatha zun le kan zan khat sung kibaptai suk in a, tua pen uih lo mahmah cia tua pana samkang natna ngah. A zing takte Tamu thong sung kikhum suk leuleu in a, tua lai mi 15 om nading khan sungah 50 val kikhum mawk ahih cianga tu thei lo ding thei lo pi khat a kha khat sung om in na lo mahmah in kei bang ding thei nawn lo in. Tua pana kha khat khit takteh suakta. Tua khit a sawt lo a tua ka lai mah sem in a, ka lai sep kawmkawm a, America lam pana Sikh publication a kicite in a Buddhism Against Christianity a cih laibu khat, booklet no khat a hawm uh Tedim khualai zang khua na kian a, ka tanu Kham Suan Lun na tua tawm in bu nih khawng sanga tutpih nu Jessica Nu Seng Mung i tanu bu khat na na hawm. A pan tua laibu muh takte hih laibu koi pan hiam ci hong kidongin tua pana a muhte cinah Buddha Bata Soka Nasa sawng hong suak mawk inah tua tawh Tedim a kia, Phalam a kia, li vei hong suak ahi ve tua teng. Na tua teng bang hi. Tua leh sia, i Pasian na nasepna, Pasian thu na tangko na kipat lai inah, vei bangzah antang a vei bangzah thu ngen cih nong gen thei dia? Antan thunget khawng le thunget khawng bel kiphatna lo hat het keng ei. Tuate pawl hat kei mahmah ngei. Tua leh na piangthak zawh sia hamsa na sak pen le na khasiatna na mangngilh theih loh thu om leh nong theisak thei dia ci. Ka khasiatna le hamsa ka sak pen tua inn hong kihalsakna le thong li vei ka kiatna khawng. Tua takte na khelhna na mawhna hi cih om mel khol lo a, sangsia sep lai khawng a, puak giapgiap a khasum khawng kikat ngiap in 74 kum April kha pan December kha khasum bang a sang nai lo kei ve tu dong. Myone pyine a zimu pen Pu Lam Da Cin hi na. Amah pen pianthakna thu nakpi taka zadah luai cianga a tua ama pianthak lo hang la kei la ka bangmah na lo in tua kei pianthak pen amah na sa lua hiam khasum pen hong pia lo pong mawk inah April kha pan December kha sung kipia nai kei. Tua khawng ka mangngilh pong mawk hi hang tu dong bel dong heh a cih zong heh heh zo nawn khol keng heh zong baih kei ve. Tua zah tan heh heh khawng zong ngap khol keng. Tua le sia Zomi Pasian nasem tampi takte amau sangsia khong nasem masa inah Pasian sapna ngah inah Pasian a dinga mapang cih tampi tak midangte zong honkhat muh ih maninah nang muhna ah sangsia sep khit tak cianga Pasian nasep a hong kuankhiat uh pen hong khangthakte a dinginah ma hong honsak, ahih kei leh khangthakte a dinginah lam hong sialsak dan na ngaihsun a, ahih kei leh mi pawlkhatte inah sangsia mah sem suak henla Pasian nasep zom lel leh piangthaksa in zong zum khan khawng kigen thei lel lo hiam cih khawng zong ngaihsutna om inah nang koi dan in na mu a tua? Kumpi nasep kawma Pasian nasep bel zong a hoih veve hi. Kei zong pianthak khit tak cianga a seksiana hul thaima lut pah lena Tedim gam pana piangthak sia teng pen Phalam gam khawng pai a Paletwa gam khawng peng kilawn suk mang gawp inah tua pen i heh mahmah hi tuntunna om thong thei lo Pasian thu mah gen veve lel ih cianga tua pen mah zong Pasian thu a tangzeina zong hi zaw ding hi cih khawnga kei bang bel ngaihsun kai ve a hiang i lungkim thei lo veve, to nih nasem kisuak veve cianga a full time a ding giap lel leng tua kumpi nasep khawng tua thuah sel lo inah cihna tua le bai a mapi khatin maban lian khat vet man nei vet leng cih tawh kei bang bel tua hanga sangsia sem kim lai khasum hiam kipia ding hi ci om sel lo tawp giap inah AG sunga section zum pana vai ka kuanna tua dan hi. Na sangsia sepna khua nong gen le dia sia? Na sangsia sepna khua le kum bangzah sangsia sem ci? Aw, tua TTC pana ka man tekte PHE post tawh sem in tua takte hun khat takte he tung pian tua Tungzang a ka sep laitaka dam pia. Tungzang maw, Tungzang. Tungzang. Tungzang maw. Tungzang a mungok ka sep laitaka Tedim gambup AG khawmpi dampi na kibawl in tua dampi khawmpi sunga Heilei pana Thualkam le Tedim pana Bukam Cin Hang tua gelin sia pum khat nang tawpsak ni inah matan ten phutphut ni a cihna pana agenda na na lut khan tua tak cianga tua pana tawp in tua pana kipan suak kai ve. Lungdam ei sia. Tua le tua kumpi sangsia nasepna tungtawn panin ah Pasian lamah mate gospel hi zong hih thukhenna tawh kisai a, Lai Siangtho tawh kisai a tampi tak nang in na theihsate, nang koi teng pana sinna Lai Siangtho sangkahna nei maw, ahih kei leh nang mahmah in Bible study a na nei hiam cih tua nong gen thei dia? Tua 71 kum a i nungkal-sak pa pana tua suakta lai hunkhenna bu mah base in ah tua tungtawn a Billy Graham te khawng, Oswald te khawng a dam lai-a tuate khawng tawh kizom thei kha in amau kei pulak san laite tuamtuam hong puak theina tuate pana zong study maw. Tua takte a tamzaw Scofield, Larkin te le Woodward te hi a, Scofield Lai Siangtho editor te khawng mimal mal a zong contact na nei in. Tua takte Lai Siangtho sang mahmah pan zong sin kai ve maw. Ma, ya, Lai Siangtho sangah Sia Ondal Rhema Bible College khawngah, Sia Do Suan Mang i Full Faith Baptist khawngah le Sia Ondal i Rhema Bible College khawngah zong sin thuahthuah lai inah, ka sin thuah zong lam tua takte a kang lo sung pana tua mah base phot din tua tawh a pang khawm dinga tampi tak kaikhawm theih zah mah a laibu pana zong kaikhawm cih dan hi. Tua le Sia, nang dana Pasian nasem nuam, Pasian thu tangko nuamte a dinginah bangci sep ding, kipan ding ka hi uh hiam ci dotna. A phuakha pe ngam photphot ding, kipan ngam photphot ding. Topa sekna om le khasia lo taka a tawp dong thuak kaikai lel ding cih khawng mah zong thupi sa le ning. Tua ahih man kei life motto zong temperance nakpi taka thuak ding. Thatang zongah zong trial nakpi taka thuak ding. Tua takte Trump gualzawhna kila hi cih kei life motto bang bel ti thu mai ve maw. Tua ahih teh i lungsim sungah tupna nei vinven dinginah life motto khat deihtaka nei ding, tua tawh kalsuan dinginah, tua pen sih le sih, dam le dam tawh nawkte ta lel ding, lungkia lo ding, lungkiat cihte ngaihsut lo dinginah, tawp dong ma thuakte ta kalsuan veva ding. Tua pen Topa inah hong nusia het lo hi cih bel kei phutkhak thu hi e. Khantoh theih nading thupi na sak mahmah nam thum hong gen ve sia. Khantoh theih nading ne ei gamah lailam nasepna kihat kei lo mah om inah, khantoh theih nading inah 1960 kum lai inah Parliament Secretary Mangtung Tuithang pai inah, aman bel CNO me hong pia un ci hong pai ka hi a, yang CNO me hong piak ding uh sang a thupi zaw nakpi takin om in hong gen ning ci inah, zingsang tho leu cin, Tedim lam hong khuadak leu cin, thang mual pen meizi tuam deda in i khanglui pupite inah, hia meizi tuamna langkhat dawi gam hi, kipai thei lo ding hi ci uh inah, pai a kul teitei leh zong vokpi kun ngak thoih taka inn sungpi thoih phot dingin, tua takte siampiten kipai thei mai, tuiphih pai cih leh kizin thei bek hi. Tua lo inah i pu i pate thang mual peuhmah kal lo hi. A yang tuzah kum 50 takte tua thang mual langkhata dawi gam hi, pai ngam loh ding gam hi cih pen hong kihong khia dingin i tate naute nakpi taka hong zin khia ding, miak uan zu sawn, tong uan zu sawn, Canada, Japan hong zin mang ding hi. Tua tak ciang neih loh teng kinei dinga, nek ngei loh teng kine dinga, zak ngei loh teng kiza ding, kikhangto mahmah ding hi. I khantoh mahmah kawm inah, i nungsang pan inah a bei pha mahmahpi khanah hong zui den kei ding hi. Tua bei pha mahmahpi pen bang hiam cih leh, tuntunna ah minam dang zi kinei ding inah, Korea khawng tung inah pasal nei inah, a Korea tawh pasal tawh tate inah inn lama i pu i pate min lo thei lo pah lam. Khamtunga pu Pumdo Zam i tute bang inah, a Pumdo Zam bang lo thei nawn lo inah, bulldozer ci ta mai uh ei maw le. Pu Tual Khua Mang bang a tuten Kawl a mun danga a tute inah Mangtal kici pen lo thei nawn lo cianga Mangtal pen ama mangtha ci ta ei ve. Aman lai sungah, Magen sungah genna, ka tuten Mangtal hong lei lo thei nawn lo inah, mangtha peuh hong ci mawk in, mangpha hong khak khak hi ding hiam, bang ka cihna hi ding hiam, tel nawn keng, manta khal gah ka nek man hiam ci hi. Tua cianga tuntunna mun ei tate naute inah pianpih nu le pa kam pen thei nawn lo. Tua pen 1960 kum lai-a Captain Mang Tung Nui hong gen thu, tu ka phawk thu hi na. Tun kei bangkua sungah ken tua phul kha. Ka sanggamnu khat in nah lanah pasal nei. A taten Mizo kam bek thei. Kei tawh kiho thei lo pah lam. Kawlzanga ka sanggam, ngalkap sungah ka sanggam pasalte, tate Kawlkam bek thei na. Kiho thei mengmeng lo inah, khatvei Khuado pawi khatah ka inn sung kitun tuah ziazua inah, ka inn sung uah Lusei kam tawh Kawlkam tawh, Losau Tuithang kam tawh kithuah ziazua inah, Babel tau sang phung a teng i a bang. Ho hi phial ka bang kai ka cih tha suak in ah. Tua tak ciang tua 1960 la Mangtung i cih pen, aw, khantoh nadingin ah a Kawlkam Mangkamte theih bek tawh man kei, ei pau zong i nusiat khak loh ding. Nakpi tak a thupi cih khong ka nak nge sa vom venvan kei vel maw. Tanamat Pu Vum Khau na Europe ah, Europe gam ah, man tanamat kum 20 val bang a sep hang a tate Sihzang kam a cik mahmah tong ciahpih lel mawk in ah, ken a tui a khaw nei a sa mahmah, tua i tui a khaw peuhmah pen i khahsuah het loh ding. Tun tu tunga zong mi miau hong bang in, mi miau, ka sanggamte taten Kawlkam bekbek pau in ah kiho thei mel pha lo. Aw, hi bel, Zomi hiam keu dinga kithawi hi uh te a ci kai kan bel. Tawlanzi kumpi kah lai in ah Kawlkam sung minam sazian a donna va 135 ngah e. Tun 135 kingah nawn lo, 914 pana. Bang teng hiam cih leh hia Sian gam kiu lama Sen kah biate tawh kiteng Zomite, Sian kah bia tawh kiteng Zomite na nu le pa min lo thei nawn lo. Pumdo zam bang bulldozer hi a, Mangtal bang mangthate pawl tawh kiciau nga. A pumpi a si lo in ah, a minam min ding uh kan theih am nawn lo cianga Zomi hiam keu hi a ci kei. Tuate pawl koi ci phot ding cih khong bang bel ken kei guak in ngaihsun zo keng in ah, cih zomna i khantoh theihna ding eimau pianna i nu kam mah i pa kam mah mansuah lo photphot ding. Tua pan ah Kawlkam Mangkamte bel a hun hun la hun banga theih loh la phamawh a sa kei ve maw. Tua takte ei kam, Tedim kam himhim tawh a kigelh khangthakte i siksan teh ding laibu kinei hi a uh lo. Tua hi cianga ken na salua ka hih cianga 76 kum pana, kawmkawma Tedim gam khuaza le khua 20 le khuatang thu ei pan zet dong kan kipan in ah zo kei ve le. Ei maitang bek tawh kingah zo lo hi cianga Tedim Vuanzok zum khawng pana siate tawh kimai, tuate a suah uh ka thah teng khempeuh form khata lai pia in ah amah hong fill up mang in ah, tun ka kaihkhawm leh tua pen mi kaihkhawmsa le mi min neihsa a suh ding sa lo kei te ci-in ah Zomi Encyclopedia Tedim Nation cih min phuak kei. Tua sungah consultant thudot pupi 950 val bang tawh a kisem hi in ah, tua pen Pu Tual Khua Mangte, Pu Thang Tuante khong le khoi lam teng theih takte recommendation khong pia ngeingai in tha ngah san kei ve. Tun tua pen book one pen Zomi, leitung bup Zomi kipawlna LZI pana hong khen ding ka ngak laitak hi e. A dang zo, a dang volume 20 val mong val in cin volume khatte laimai zanga ta dana ka se hi in ah, a dang teng bel a hun lapa sem zo lo ka hih cianga, i koihna mun khawngah virus in bel na na nenen, na na gaigai in ah, tuate virus ngaihsate bel ka zon ding thei ban nawn tuan keng. Tua sia Zomi Encyclopedia na gen pen a laibu kawm tungah bang lian hong tuang ding hi ta? Zomi Encyclopedia Tedim Nation, tua takte nuai a ta zeih pen Muvanlai lo, bang hi pang, Vaphual, tua teng tuang lel. Zomi Encyclopedia Tedim version. Tedim edition. Oh, Tedim edition maw. Tua takte a ta zeih maw. Vaphual, tua teng tuang ziau ding. Tua pen volume bangzah hi ta, hi ta sia na man khit pen? Volume khatte laimai zanga ta ka seh pen volume 20 le volume nih khawng hi. Aia volume dang teng bel mai tam ngial ding ahi maw. Ka check kik teh virus in na na gai in ah, tun bel volume li volume nga kan cian nawn keng teh. Tua pen LZI ten hong khesak ding uh maw. LZI ten volume khatna tavuan hong la uh ven khat ven kiap khin uh. Khua khat i thu pen chapter kua ta a pha hi. Tua pen i myone teng, i myone sung tenga om khua thu ahi hiam, ahih kei leh Tedim gam sunga teng? Tua Zomi Encyclopedia Tedim edition bel Tedim a teng bek maw. Khuaza le bangzah ci ni ta le? Khua 24. Khuaza le khua 24 maw. Tonzang zong ka kaihkhawm in tua bel thum vei bang ka kaihkhawm in a haksa mahmah Tonzang gam khuatang thu kaihkhawm baih kei. Amau zong puak zo kei lel uh. A vekpi in bel tua dan a tun zo leng bel, myone kua khua 1382 pen volume 50 bang pha dih ve. a thu hong puak khin photphot leh a kisem thei ding hi na, amau la hamsa sa. Ken zong la ka ngah zawh loh hamsa sa. Tua hang, tua Tedim edition volume khatna ding bekbek bang kum 76 kum pana ka pat hi na, kum 42 bang ka hi. Myone dangte tua sem ni ciang bek i nuntak kumin daih nawn kei mawk inteh. Kum 42 sung maw taw? Tedim edition. Tua pen na seppihte mi bangzah ci na le sia, nang hong huh thei ding. Tua a tang a khua ciat pana a hausa teng, a siampi teng, a pastor teng tawh ina tua teng concert teng na ka lak hi na, 950 khit a tampi tak pai lai hi. Tua hi leh hih laibu kithohkhia thei leh kei mimal muhna ah Zomite laibu lakah a sem a tam pen, mapangkhawm tam pen le a thupi pen khat hi dingin ah lamen ngiat ing ei. Kei zong tua men ngaihsun ing. Ina Zomi Encyclopedia hong piang ding cih ka zak cil in ah na angtang mahmah ing. Tua pen Sia Pum Mang in hong bawl ding cih ka zak a kipan in ah nang kong muh masak pen le kong dot sawm masak penpen Zomi Encyclopedia vai hi in ah, hih bu khat bekbek hong bawlkhia hi lecin zong, Zomite a dingin ah kei bangin ah khang khat a mi khat in nasep a thupi mahmah khat sem kha hi ci-in ah ciapteh tak sa mahmah ing. Ina hih zah a nong hanciamnate hangin ah maw, innkuan, zi le tate na don man loh hun zong om tampi tak om dingin ah, ahi zongin ah na hanciamnate pen a khangkhang in ah kimangngilh ngei het lo ding. Tulaitak a a kitel loh hang khang thum khang lina tak ciangin ah tua na lai-atte pen Manglai ah hong kiletkhia dingin ah, gawlgel khat vei i mek tak ciangin ah, khuate min khawng kimu ziauziau ding cih pen mukhol hang maw, nakpi takin lungdam hang ei le. Tedim edition bel tun ka phone sungah zong pawlkhat hong pua ing in ah, pawlkhat virus in a gaih laitakin tua virus zong kizen mahmah cih ding hi. Dotna khat dong kik pak ning ei le sia. Kum vai hi ei. BC bangzah kum pan kipan? Gentehna, BC a tam pen a kipatna kum 4000 pan maw cih hong gentel ve sia. BC kum pen Topa Jesu suah pana hia Eden huan lam man uh a, a tam toto hi mawk in a, ka na tan om lo a. A yang i solar system piapian pen tua scientist te i a sung pan ka lakte sehtong datamah khawn billion hi lo. Tua panin solar system piang ci. Hih leitung mahmah bel tanpawng 4500 khawng hi pan hi, tua ma a billion a lei piancil leitung khawng an om dan hi. Sehtong datamah khawn billion maw? Sehtong datamah khawn billion hi. Tua pen solar system pian maw? Ahi hang tua ei hih i tenna leitang bel tanpawng 4500 khawng in a khan man uh. Tua pen hia phone sungah bai a NASA a tente hi, a pana kiman hi. Lungdam ei sia. Tua leh dotna khat ah, Pasian thu um Jesu Khazih Honpa le Topa sangsa mi khat a sih ciangin ah vantung gamah tung pah maw, tung pah lo, a Lai Siangtho mun nong hilh thei dia sia ci. Paul cih mahmah hi na, hih leibua sia le khut tawh bawl loh vanah inn ka nei. Piangthak mi khat sih bel khut tawh bawl loh vanah ciah to. A luang bel khuanaw lamah kiseng phei ci ni. Hehpihna an bei takte tawh vanah a ciah to, khamah vangliatna pumpi tawh thokik in ah tua pen Topa Jesu sihna pan thokik hi cih no bangin na upa thawhkik man na thokik ding hi. Cia zaw amah Lai Siangtho sungah gen bang a maw, tua vangliatna pumpi tawh tho pen in ah Khazih tokhom mai-ah thamansa ci dan a ciamteh ngei. Tua ciangin ah Jesu Khazih Honpa Ampa sang lote bel a sih le bel hell khuk mah ah, sumaupa tawh kibel pawl phot ding in ah kum 1000 man nang pei takte sihna gam sungah teng khempeuh tawh hong thokhia leuleu in ah tokhom kang mai a dik luh lai in ah meiliak kia, tua pen nihna thawhkikna ci hi in ah, nihna thawhkikna thote bel piangthak lo khempeuh le a khel vantungmi khempeuh kigawm hi in ah, nihna thawhkikna tho lo khempeuh Topa Jesu thawhpihte zong mi siangtho lak to laitaka Gimlianpi hong sungah thahthuak a tho teng kigawm pen a masa thawhkikna ci-in ah, tua a masa thawhkikna le nihna thawhkikna pen Johan, Lungdam Johan a lian 5:28 ah laigual khat sung genkhawm in, khawma bekin deise le, midikte nuntak tawntungna luah ding tho ding uh a, khawma. Khawma khit takteh kum 1000 manna hong paito dingding phot in ah, kum 1000 manna hong bei khit takteh tua khawma laigual langkhat midik lote in thukhenna thu na tho ding uh hi, ci pan ei ve maw. Tua bang dan a thawhkikna tawh kisai pen a khawmate in tampi tak thu nei lai zangin ah, Lai Siangtho sungah kum tul tampipi khawma kholiah mun 20 val khawng om ei. Tua teng zong tua i hunkhenna laibu sungah kikhoh kha vak ei. Tua le sia, leitung mite i sih khit ciang, i sih khit ciang vantungah a kahpah hi lo maw, leitungah a vakvak lai maw, sikha leng i cihte pen ci. Tua khavakte pawl pen i nong khem zawh nadinga hih Ephet lian 6 sungah gen bangmah hih tungsiah teng pen hih second heaven ciangciang pen khagilote gam hi. Tua khagilote in ah hong i lungsim hong bang hiam hong lak zawh nadinga a si khinsa zan deuh a sanggam si nuipa site mel silang pai in ah inn lim khawng hong inn an khawng hong hing cih khawng in a taktak, misi khat pen tua banga a nungsang vakvak lai cih bel Lai Siangtho in hong hilh lo in ah khut tawh bawl loh vanah inn ka nei hi, hi pah lel in ah vakvak lai ci om man nawn lo ei ve. A yanga tua nungsang a hi nute pa khatte tua sih khit a sau vei dah kha sung khawnga inn lawi nai lo hi i cihcih kha pen i sanggam a site i mel sila khaninte nasepna hi cia ken tam pom zaw kai ve maw. Tua khaninte nasepna pen tunglam khagilote tawh i kido hi ci ngiat ei ve. Tuate tawh hong zawh theih nading uh a amau tua i sanggam ngaihte a site i mel sila hong pai hi. Tua peuhmah kizosak lo ding a ci hi ngei ken bel. Aw, tua le naungekte a sih ciang vangam a tung diam ci. Naungek khempeuh hell khuk lak kei kei in ah vangam a tung pah khol kei. Bang hiam cih leh Solomon in ah, hih leitung gillohna thei nai lo naupang site hampha ka sa a, a nu gil sung pana tuisik a luangte hampha ka sa zaw lai hi ci hun khat nei. Tua takte Egypt mabang tung si hong kinu in ah si kinuhte bangkua sungah naungek bangzah om hiam cih kigen lo. Tua pen a thu hong tai tua in ah Korin tu pawlpi sungah nupa thu hong buai in ah pasal khat in, thu um pasal khat in thu um lo numei tua tenga ta neih leh thu um pasal hangin a ta siang hi. Tua mah bangin ah thu um pasal khat, thu um numei khat in ah thu um lo pasal khat tawh hong kiten leh ta neih leh ta siang hi ci. Siang hi cih khit zawh nungah hell khuk sungah lawnsuk teitei hi ci om lo. Ken a pom kei ve. A yang tua leh naungek khempeuh in gupna ngah hiam ci leng lah tua tokhum kang thukhenna, thukhenna nunung penpen ah a si mi a neu lian ka mu hi, hi veve mawk in tua lakah naupang pa ken teh cih theih lo cianga a pa thu um maw thu um lo maw cih khat in ah naupangte maban ding khat khungsa kai ve maw, Korin masa a lian 7na sung dan ah. Zudawn, zudawnna thaikapna tawh vangam kitan lo cih Lai Siangtho sungah a om mah hiam? A om leh a Lai Siangtho mun nong gen thei diam? A khat, a nihna, tulai-a Pasian thu umte Jesu gumpa honpa a sang khinin zudawn thaikapna ah kidiah kik leh a kilawm mah diam? Tuate Pasian mi kici mah diam? Topa Jesu in kei nungzui nuam mite in ah singlamteh pua in ah ka nungzui hen. Ama gamtat ngeina bang ta nawn lo ding hi cih bel hong gen sinsen ahih teh, tua mah bulphuh a pianthak hi leh bang a ci tam ka cihna khat om thu khat ah. Tua takteh i pianthak khit takteh tawtawlh thei nawn lo ding, tuk thei nawn lo cih zong lah hi khol ken, ka midik sagih ve tu hang thokik ding hi cih khat zong lah om zel in, tuktukna munah lup paisuak a thawh sawm nawn kei le bel inn pan lukham ken pah mai ding hi lo ding hiam? Lungdam ei sia, tua le tua tawh kizom in ah, no hun lai in ah piangthakte le tulai a piangthakte bang kilamdang sa nei a le cih tua tawm khat nong gen thei dia? 64 le 74 kikal a piangthakte bel pianthak phet a bel, bangci dia, Gupna thu gen lo a kiom thei lo in ah, kinat tun kei zo mai hi vele. Kum 2000 langkhat a piangthak cih dan om nawn lo in ah, thangah bek om in ah. Thangah bek om in ah, i siate kua khempeuh in tua pianthak nat thu nang tang Jesu si nang peng hi teh cih kei kei thungen om nawn lo in ah, thangah bek hi den kei in ah. Tua thangah pen pulpit mai pan ciah ding, i na tun man suang sui kha leng thangah a bei hi lel mawk in ah. Tua thangah bek tawh pen pianthakna kei bang bel kai a sa zo lo hi in ah. Hoih taka pianthak cih bel ngap ta kei leng buk vei a i khuh mah banga pianthakna bel khamangthang vei ci taka a kivei hi in, tua pen i ngap man dong hi tuan khol lo in ah. Ngap lo pipi a buk vei takte khu vang maw. Tua dan mah sunglam in ah Kha Siangtho i neih nak leh tua in ah na piangthak lo peuhpeuh lang musak in lang veisak pai. Tua pen nakpi taka gen nuam pah, zadahte nakpi tak mah zadah pah, tua pan a reaction a piang hi in ah. Ko khua bang ci leng tua pan a biakinn kihal mah, inn kihal mah hong om in ah cih khawng hi in, tua teng pen phul to, thuak to suaksuak lel. Topa'n lah ei lam hong pang veve na ciang ka nuam ahih ciangin, tua khawng i thuak pen nungsang pan ngaihsun kik leng, kiangtang mahmah lel cih dan hi. Lai Siangtho hang le Pasian thu hang bekbek tawh li vei thong ka kiat pen kei angtang mahmah lel. Paul uh mun thum a kia hi ven, Philippi ah, Jerusalem ah, Roma khua. Kei mun li a kia hi ven. Kei Paul uh samat khat a ta zaw a kingaihsun kai ven. Halleluiah. Siapa khat vei khut beng na pia ziahziah ni guai. Nuam hang hi. Sia aw, na thugenna lakah kau neite ci om a, tuate vantung gam a tung diam? Kau neite. Tuate a bangci mite ahi hiam cih nong gen thei diam? Kau neihna thu Lai Siangtho in a tangzai tak genna tilkhul kei mawk ing, gen thei keng tua. Kau neite. Tua takte Lai Siangtho sung kau nei cih taktak kua teng bang hiam? Saul kumpipa pen a sungah khanin lut cih khawng bel om ven ah. Kau neihna liantak pen Lai Siangtho tawh a pansan ding bulh thei kei mawk ing e, tua gen thei keng e. Lungdam ei sia. Pasian na nasepna sungah tapidaw mi khat adingin thupi na sak pen nong gen thei dia? Hoih taka pianthakna kitel sinsen ding. Zing ciang ni a suak lai tam suak nawn kei tam sang in ah, van a inn ka nei hoih taka ci thei sinsen ding in ah, hoih taka teci mah pang thei sinsen ding. In, Topa sun kei nungzui a mite in pumpi na nial ci mah ve, pumpi deihnate zong nial sinsen mai ding. In Topa siangtho pumpi tawh pai kik ding a lamen ni khempeuhte in ah, amau pumpite a siangtho sak hi. Lungdam zaw, laikhak zaw hang suak gen banga pumpi siangthonate lo tawh Pasian thu i gen hanga kuamah i thugen um zo lo veve. Tua ciang mi i hong up zawh theih ding Topa i hong deih tan khat siangtho ding. Roma lian 8:29, a tapa Jesuh Khrih lim nong sut nading dong nong kiciamteh ci ngiat ahih teh tua mah zong mitsuan in nei leng kikhial khol lo ding hi ci-in ngaihsun ing e. Kingdom thu Jesu sih matan gen hi cihna sungah tuhunin ei a ding kisam bulpi pen in bang hiam ci sia? Tuhun a ei a, singlamteh ma kingdom phuh ning thu Topa Jesu in ah, heaven a om kote Pa, na kingdom phut in ci-in thu ngen ta sawl mah ei ve. Tua sawl in ama kingdom na sang lo in ah, singlamteh tungah a king a kumpipa hong khai dep in. Tua takte hun hong kilamdang in ah Pentecost langkhat pan a pawlpi hong pai in, tua pawlpi sungah a kingdom thu pen Kha Siangtho tawh hong thun kik veve in ah, tua takah hih ei pawlpi a Topa Jesu pen a pawlpi lutang hi in ah, Gentile piangthakte le Judah piangthakte kigawm pen Khrih pumpi hong suak in ah, tuate kawmkal sung mah ei thu-um mite pen Khrih pumpi tungnate hi hang. Tua ding pen Pentecost na Kha Siangtho mah hong thun, hong kumsuksak in Kha Siangtho na sang, tua Kha Siangtho i sungah hong ten nak leh note in ah van lamah heaven lamah citizenship na nei uh hi. Ciam kiciamteh mai veve zel ahi ve. Judah mite tungah kingdom piak bel political kingdom dan a a phuh ding, ei a bel spiritual kingdom tawh ong kithuahsak ci dan a pom kai vel kei pom dan maw. I sungah a vantung lam hih mihihna, heavenly citizenship lah Kha Siangtho tawh pia khawm. Tua hi ciangah kingdom sungah lah ei dong om veve, ei sungah kingdom lah om veve. Topa Jesu in vantung gam in note sungah om hi ong cih pen Pentecost pana a kingdom sung mang. Tua mite a bel political kingdom hi in, ei a bel spiritual kingdom tawh ong kithuahsak veve hi cih thu dan pom ing ei. Tua le sia, Mate lian 6:33na, Pasian ukna i cih pen kingdom a cihnopna tawh kibang hiam ci. Tua le Pasian ukna note sungah om a cihnopna in bang hiam ci. Pentecost pong piak Kha Siangtho in a tua hi a heavenly citizenship i hihna tak ong pulak pen kingdom sung mi mah hi veve, a yang spiritual ahi ve maw. Judah mite a bel a political i sungah ong koih veve na, a kingdom veve napi in a tam kibang lo dei i tam aw ka cihna ngai ve. Ei a bel kingdom i sungah ong koih veve. Note sungah vantung gam om hi ong ci zel i te. Taka Pasian gam le vantung gam pen a kilamdanna kan leng mun sawm mun giat a kilamdang in a, a kibatna lam bel mun giat a thu kithuap ahi ve maw. Tua mana zong a lo khawmkhawm thei zong hi hang in a. Nang cihsan a dawng kha hiam thei keng e. Lungdam ei le sia. Piangthak khinsa a nungtolh le vangam a tung diam? Nambat nih, piangthak ci-a a lamlamte bang hang ci le sa lamah Pasian muang zo taktak lo zel uh ai tam? A masa pen piangthak khinsa a nungtolh le vangam a tung diam? Tua nungtolhte pen dena ci mah bangah ka midik sagih ve tuak le thokik ding hi cin. Thawhkik sawm, thawhkik teitei ding khat a khuan a zi bel om in a, a thawhkik nawn kei le bel a bang ci da gen theih loh hi in cin. Vuak in vuan lakah bual tawh kibang ding hi in a. Ahi zongin a tawtolh thei lo cih zong om tuan khol lo sa. I tawtolhna munah thamcip kei cih zong om kinken khol lo in a. Tua takte khat pen piangthak ci-a lamlamte bang hang ci le sa lamah Pasian muang zo taktak lo zel uh ai tam? Rebekah gil sungah Esau le Jakob kipai khawm in a, a nu gim mahmah tua gel kilem lo. Tua bangmah ei zong i pianthak takte sungah i khami hihna khat le i sami hihna khat pen kipai khawm ahih ciang tua gel hong kilem lo in a, i lungsim khentel theihna in tua i khami lam i api le sami pen tang lo. Kha lamah i api kei le sami hong hat in a tua pana tawtolhna hong piang in a, i pianthak khit takte khial thei nawn kei lo ding cih lah kamciam lo, na khelh khang phamawh lo hi, na upna na tan kei cih lah hong kamciam lo ahi ve maw. Cih dan hi e. Tua leh, sia aw, na tangval lai bangzah lawm ngaih nei na hiam ci maw? Tua na zi tawh mopawi bawl khawm maw, ahih kei leh Zo ngeina tawh bawl nong gen ngam diam ci maw? Tua khit teh, tu laitak na tate bangzah in pasal nei khin, bangzah nungak lai cih nong gen thei diam ci. Tangval a ken lawm ngah cih bang nei man khol keng. In tua ka tenpih nu bel nute paten zong i nungsangpite ciangah tua i neih hun tak ciang neih zong hi in cin, ama hong sap hi zaw lai le tua. Vuak tuk li khawng khat tawh kisap hi lai le. Tuate ka tanute bel nga khawng hi in a, thum in pasal nei khin, nih bel i nam ven a. Tua ngate lakah a nau lai nu pen tua CCA pawi a khatna nu ngah tu bel, tuitak bel, tuitak Naypyidaw khuate en tan pai ven tua a pa sun bel. Vantunga pa pen maw? Bang cia? Vantunga pa pen maw? Tua pa sun bel pen nungak lai hiam a ci nuam dan hi ngel in cei. Aman pasal nei ta khat nei khin e. Lap nawn kei maw kei a dong pen. Sorry ei. Sa mina mate sia. Lungdam ei sia. Tua hileh khangnote a dingin ah, gamtat luhek, muhna le ngaihsutnate a khantoh theih nadingin bangdan laibute sim le deihsak na hi hiam ci. A nihna ah, na laisim thadah hun khawng a om ngei hiam ci. Na thadah hun teh, na lungkiat hun teh bang hih na hi hiam ci ei, sia. Laisim na thadah hun ahi zongin ah na lungkiat hun teh nang bang dana sem a, bang bawl, bang ngaihsun cih dan. Kei thadah man lo. Lai ka sep loh takteh ka singnu huan ka buai. Ka singnu huan ka buai man loh tak le lai sem in ah thadah man hun ding om lo. Tua hi leh khangnote a dingin ah, gamtat luhekna mah teh ngaihsutnate a khantoh theih nading bang laibute sim le deihsak na hi hiam ci. Khangno ta ding Lai Siangtho sim ding uh pen sunglama mawhna thuaksa a tel nadingin Rom a lian 7na sung sim henla, a picin theih nading Rom a lian 2na sung sim le Jesu Khazih limsutna ciang tua la kigen ven, tua gel gen theih pak i nget. Tua gel gen theih pak in ah tua lo picinna uh le Efesa sung sim henla, lungdamna neih le Philippi sim henla, vision lianpipi le Mangmuhna sim henla, tua ciang Topa Jesu i thuneihna khawng a theih nop le Mate sim henla, Jesu in leitung vah lai bang dana mite tawh kisetsan a, koici kalsuan a, koici sep hiam cih khawng a theih nop le Marku sung khawng sim le a laibute in ah a simzia ding khat tek nei dei ve maw? Tua dan in ah kan le uh deihsak ing e. Lungdam ei sia. Sia aw, Enok vanah a kilaktohna, a mi siangthote hong laktoh ding etsakna hi a, tua hileh Elijah a kilaktohna in bang hong gen nuam ahi hiam? A hang in ah, Eden huan pan hamsiatna hangin mi khempeuh si ding ci napi, kamsang Elijah bang hang kilato cih thei nuam ing. A la pan la mawk ahih ciangin ei lam dong lo a gen hak mahmah hi ve. Amah pen tuicin tun khit tak ciangin kilato hi na, Enok bel tuicin tun ma kila hi. Tu hun ah laktoh ma, gimna lianpi hun ma laktoh om ding pen Enok pong sawngsak in ah, tua takteh gim lianpi hun sungah thahthuak mi siangthote kilato ding pen Elijah pong sawngsak in tua dan kigen ven. Tua ciang bek mah gen thei ing ei, a dang ka gen theihna ban tuan om kei. In mi khempeuh mawh uh a Pasian maipha hong kisia hi. Hi napi in ah Topa in ah ka piaknopte ka pia hi ci lel mawk in, Topa piaknopte pen a tua bangmah nengte hi pah malam in ah, Enok bang la la thei, Elijah bang la thei, amaute sihna ciam nai lo. Gim lianpi sungah a tet a ti khan ding a hong pai lai kik ding cih khawng om kawikawi in ah, a piat in gen siang thei kei ing ei tua. Tua rapture khit ciang, laktohna pha lote a dingin ah, ngawngtanna tawh vangam Gentile mite bek maw, ahih kei leh Israel mite bek ahi hiam ci. A diakdiak Jeremiah lian 30 neu 7 ah Jacob suante gimngah hun hi ding hi ci phadiak i te bel, anci khen hun takte bel Judah mite nakpi takin hong bawlsia phadiak dei ve maw? Tua kawmkal ah gilkial dangtakna hong tam ding in ah, Gentile lak tawh pai lote in tua Israel te tung thupha bawl le thupha bawl. Minam thukhenna pan ka nau bawl bang kei tung nong bawl hi tawh, am hihna tawh kum 1000 manna hong lut ding in ah tua lote meili cih dan ei ve. Tepteh dan ah, kei tepteh dan maw? Tua le sia, 666 le antikhazih thu tu laitaka thuluanzia khuahun tawh kisai in ah hopsawn theih nong nei tam maw sia? Laktoh khit takte tua antikhazih pa ding pen hong kilang ding in, tua tak kilang nai lo. Thessalonians nihna lian 7na sungah kidal lai hi ci, antikhazih puhgua phian a hong kilang in, tua pen Kha Siangtho nasepna a kalaka hong nai lo suak ahi ve maw? Mi siangtho laktoh takte tua kalaka hong kihong ding ci mai ni, tua takte antikhazih hong kilang ding in ah, kum thum le lang sung nakpi taka ngengchianzia tuh tawh thusiam mahmah ding in ah, kum thum le lang na takte ning gilo piang gilo ding in ah, amah bia nuam le bia nuam lo mat pongten kat pia hong hawm ding. Tua laitaka amah a bia nuamte i nambat pen 666 ding ci-in Mangmuhna sungah. Tua teptehna neite in sumzuak thei lei thei sata mahmah napi in vantung pana Pasian hehna thuak leuleu ding tuate in ah. Tua hi taka anci khaih bia ni ci leng la Pasian hehna thuak, bia kei ni ci anci khaihna hehna kithuak ding hi na. Tua pen kamsangpa in ah tung cing lo, nuai cing lo, puanza neu silh a lupna tunga lup bang ding hi ci in ah, a Pasian a lampang a la awng lo, leitung lampang la awng lo, anci khaih lampang bang awng lo, tua pen gimna lianpi ci in ah. Tua gimna lianpi hun sung nam 20 nam khat ahi ve maw. Ciamtehna sagihte kihong gimna pai toto, pai toto. Tua teng tawh man nai lo, pengkul sagih teng kitum to. Leitung mi seh thum sawh seh khat ta si toto in ah, tua teng tawh man nai lo in ah, hehna hai sagih ci lel lo. Tun sagih mun thum 21 hi ta hi ve. Tua sunga leitung mi seh thum sawh seh khat sagih vei si hi mawk in, tuate kawmkal ah Pasian thu hanga thah thuakten bel Mangmuhna 20 a neu 4-na ah hong tho ding in ah, hih lai thaman sang ding. Tua loten bel a leh a Pasian thu hanga sihna thuak ahih tuan kei leh bel zong sihna khempeuh tawh bel thaman san om ken cin. Tua kawmkal ah anci khaih bia nuamte nambat bel 666. Tua a Mangmuhna sung ah cihsa hi na. Tua pen mi khat peuh in nambat ahi ding hi cin. Tua hi tak Seventh Day te RC te a laihawmna uh ah RC te 666 hi cin, nakpi tak a suan cinten na. RC ten zong la nu mau hi uh cin, tua bel amau leitung maitang a taiza tawh volleyball a beng hi phot hen la. 666 bel tu mahmah in ah i Kawlgam mahmah zong 666 lei mah a kipai ta hi lel in ah, ingthawng su sa yan tak lam kim nen leu cin pongsan cheuh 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 pai khin ta hi. Tua cheuh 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 nuai ah ingthawng ngusi nguai zia ta teng kikhum suk in, tua ten nambat a tua mah nei phingpheng lai. Tua nambat lo tawh vanleng ticket, meileng ticket te bang ta kilei thei dek suai lo hi ve. Ong tua teng man zong ong um um phot lai vel tua tak. Anci khaih a zeih a zawng lim a kitai veve khin tai. Cih bang kei, a bai a, kei vei dan, kei muh dan, kei cin dan a yang. Tua thu nakpi takin a gen leng kei li vei val thong kiat ngap lo kai cia a kigen khol mel lo hi. A yang anci khaih lim a bel Kawlgam bel a kitai lua hi. Tua le sia, nidang a OT hun lai in ah Pasian in pen sisan hong ngen in ah tuhun ciang bang hong ngen ahi hiam ci. Nambat nihna, gupna ka ngah hi ci, ci napi Kha Siangtho neih lam kitel lo dinmun in bang dinmun hiam ci. Gupna ngah, Kha Siangtho nei lo kitel lo. Tua pen tak a lum bekte pawl hi a om kai uh. Gupna i ngah le i ngah lam kitel ding mah pen Laikhak Johan a lian 5:13 ah, no Pasian Tapa min a om note in nuntak tawntunga na ngahna thu na kitheih nading ci ngiat ve. THEIH theih, bang thei ding. Nuntak tawntung nang ngam hoih taka thei ding. Tua lote pen Pasian Tapa min a um kici thei pha lo ahi. Tua hanga Korin nihna lian 13, a neu 5-na ah Jesu um neu le na sungah Jesu om lam bang hang nangma thu nangman thei lo ding na hi hiam ci nakpi taka sazian hong sit ahi. Gupna i ngah le a Jesu i sung mahmah om hi ci lam kithei ding, nuntak tawntung ngah lam thu hoih taka theih pen um a kici bek hi na. Um in a ahi hang cih bang om nawn lo ve, a upna le gup ngah lam kitel. Gupna ngah lam, gupna kang hi ci napi a i cihte pen bang ahi a, Jesu pen a sungah lut lo in a kong biangah kong kiu bek a om ding hi ding a ci kai. Jesu kong a kiu laitak na pualam om lai ahi ve. Ahi hang a sung lut lo. A tua ci thei ding mah. Mangmuhna sunga pawlpi saihte lakah Efesa khua pawlpite bang bel nong kisik kik kei leh ka kam sung pan kong sai khe ding ci veve lai maw kai ve maw. Tua bang mi pen a om thei lel lua hi. Mangmuhna sung pawlpi saihte lakah Efesa khua pawlpite dinmun a te pawl um kei ci leng lah hong that ngam ding, um ci leng lah hi lo deuh le te pawl nawngkai mahmah, gen hak mahmah tuate. Nidang OT hunin Pasian in sisan hong ngen a, tu hunin bang hong ngen ahi hiam? Tu hin ka mit in upna tawh kalsuan ding hi ci upna hong ngen a, ya Abel te hun lai bel sisan biakpiakna sang ahi ve maw. Pawlkhat in tu laitak a khan sem pawlkhat ten sisan mah hong kal lai hi ci-in a, tuntunna thu a nget ma uh a keel peuh bawng peuh ngosak in a, tuate bel tu hun a ding hi nawn lo ve ci mek hi ing ei ken bel. Tua hi leh sia aw, kim le paam mate, leitung khuahun khantohna tawh kizui in ah, na lamdang zong tampipi hong piang mate, kimu kiza hi in ah, Lai Siangtho sung mahmah in mate, i upna bulpite i khahsuah loh nadingin ah na lenkip un a cih, tua upna bulpi a cihte bang teng ngai tam maw cih. Upna bulpi bel a pawlpi takin ah doctrine nei hi ve maw, tuate mah zong i kikepna hi in, tuate nakpi taka a thupi mahmahna om ding ahi ve maw. I upna i kikep nading tuate bel a pawlpi takin doctrine hoih taka nei hi ve. Tuate pan pial kei leng pen Lai Siangtho i deihna tawh kipelh vembam lo sam lo ding hi a ci kei hi, kai ve phot in a maw. I kikep nadinga a pawlpi ciat in ah doctrine hoih taka nei hi ve. Tua pen Lai Siangtho mah pana i gamtatna, i uthek dante a ki-uniform theih nadinga, Lai Siangtho lampang na hong kimakaih theih nadinga, tua i doctrine te mah zong thupi veve dei ve, pial loh nadingin maw. A tua tawh gupna ngah nading hi lo napi in ah a thupi veve tuate. Tu laitakin bel sisan hong kikal nawn lo ahi ve maw. Adam te hun lai, Abel te hun lai sisan tawh biakpiakna kal in, Topa Jesu khatvei sihna tawh sihna duan pen tawntung a ding mawhmai a kicing hi in ah, tua pen hoih taka pom a Kha Siangtho kimakaihsak ding cih pen Kha Siangtho hang, Kha Siangtho hangin gamta un, Efesa lian 5:28 ah, tua kan om thei lo hi a ci kei ve ken bel, Kha Siangtho tawh kalsuan cinten ding. Vai dang a bang themthum se lo ding. Sabbath khawng, Sunday khawng, koi kha tuamtuam ah zehtan tuamtuam kinguan tawmtawm lo ding. Tapa in hong suahtaksak nungsang, sila suahna hak kul pan khikhihna uh zang kik nawn kei un. Mah len lel in a tua tawh suakta taka Topa singlamteh mah tawh nungzuih cinten lel ding mah leh, Roma lian 8:29, a Tapa Jesu Khazih lim sun donga kalsuan lel ding hi in ah, a kikal ah tuk theihna, bah theihna zong om na ven ci ne. Tuate zong laphuakte na lampi a ling om le a lu tunga khupa phawk in cih khawng mah om veven, ka mi diksak ve tu hang, thokik teitei cih khawng mah tawh kikhuang khoh toto leng, singlamteh puakna zia khat om sam lo ding hiam ka cihna ciang khat om ei. Lungdam ei sia. Tua leh sia aw, na thongkiat lai in ah bawlsiatna koi banga thuak na hiam cih tua nong gen thei dia? Tedim thong sungah bang nak bawlsiat uh ei ve, minit 10 halta thongkiat in kikhel a, ong awngsak in, tua pen kuamah ihmu thei lo a cihna hi in ah, ihmut theih loh kha khat hong cin takteh, an kam lim lo ding, tua takteh sung pai man lo ding, tua takteh hih khawng a meimang po ding, tua takteh am pau ding. Tua am thei masasa, am pau zo masasa, taza cia ten pan ding, cia deihna uh hi. A yang kei lam pau khol keng in ah, kei la awng khol keng in, ka ut tanga thong a nong kipiate, kei tang awng ding khat pia zel ka, nang hian nen la, dente ut hun takte nang awng aw ci-in amah awng in. Kei awng lo, kei ka ut le ihmu. Thong sungah bel i git lo hang, thong dang om tuan hi lo, phamawh khol lo hi. Tua le sia, dotna khat. Eden huan pen vantung maw? Ci, dotna khat. Eden huan pen hia scientist ten America pana Illinois pana sang lianpi khat pan professor pawlkhat tenah leila le a lutna uh ah Eden huan hun pen tua taka Persian tuikulh nuai om hi ci. Tua hun lai in ah Eden huan hun lai in ah lui luang, lui li luang in ah Pison tawh Gihon tawh Tigris tawh Euphrates hi in ah. Tua i gun kamah Eden huan om. Noah tui tuantuan takte leitung maitang tawm khat kamauh kamauh ciangah Pison le Gihon gun om nawn lo. A yang Tigris le Euphrates luang lai. Tua gun dung khempeuh tuipi sua lut na dong pen lei hoih luaih ciangah tua India tuipi in ah tua pen ne toto, ne toto in ah Eden huan saklam ne to lai in ah, tua tak Eden huan pen pa Caspian tuipi tua om hi ci a ciamteh uh ei ve, a Carlos ten maw. Tua pen tua khat veng kileisak laibu sungah tua bana na gen ahi ve. A mun zong tua mun santakah kilak e, mipong sungah. Tuate pawl hi laibu ka deih nam. Mipi tawh kinei khawm thei ka cihte. Tuate pawl hi e. Lungdam ei sia, online pana hong dong khat maw, Thang Lian Mang hi na a min. Bang hanga biakinn sung pan Hong kilawnkhia hiam, na dotsak aw, za kikkik nuam hang ci. Tua pianthak tak cianga thudotna hun khat nei kei vele. Thudotna pen item 35 khawng hi na. Tua pen Martin Luther in 95 a neih khawng tawh amau mek khawm in thudotna te pawl kideih lo hi cin. Ka thudotnate bel zong amau dot dawn kik dan a hong dawng lo in dot bel. Honpi khat ka dotte bel phawk, hon khat phawk lai meng e. Malaysia in mawhcilna nei lo e, bang hang si hi cin ciamteh hiam? Hih Lai Siangtho sungah mawhna thaman sihna ci bek hi. Mawhna nei lo nu bang hang si thei hiam? Tuate pawl ahi ve kei dot maw. Tuate pen amau upate in za nuam lo ahi ve le. Dot lo a up ding bek deih in ah dot kik ding deih lo. Tua upna pen dogmatic theology hi na. Tua takte naungek tui sawp lo a site limbu mun tung hi a kha. Tua le Topa Jesu in limbu mun thu bang ci hiam? Tuate kidong suk pah. Tui sawpna sacrament tui san khit hang bawltawm mawhna om lai ahih manin ah tua bawltawm mawhnate phungyipa tungah mawh phel kei leng, tua tawh si leng, palkutali gimna neu kitung lai hi cih pen khauhtaka ki-um hi mawk in, tua hanga mawh phel kul. Tua le Pope Paul VI i naupa Joseph Carew in ah a laihawmna sungah palkutali gimna neu kici pen AD 593 kum in ah Vatican pawngpil in ah tithong hi, invent hi cih thu laihawm in ah, tua man ahih leh tua le AD 593 kum ma a palkutali a kiphot ma a mawhna neu tawh site koi lai tung ding hiam khawng ka dot ahi ve. Tuate pen tua bang dotnate kideih kei cia hong kikhaikhian tua tawh RC pawlpi sungah kipaikhia. Tua bang dan vive item 35 khawng. Topa Jesu in hih suang tung ka pawlpi kam ding cia Peter tung pawlpi lam ahih leh tua pawlpi lamna khua pen Roma khua hi ci ngel ih ciangin ah Topa Jesu Roma khua paina Lai Siangtho mun a om hiam khawng kidong hi na. Tuate za nuam lo amau. Za nuam lo cia kigen bangbang um lel ding hi mawk in. Tua tawh kei ka lungkim zo lo cianga amau zong a lungkim lo cianga tua pana lotkhiatna kingah. Tua dan hi. Lungdam ei sia. Tua hi leh Father Belivet kum thum bang na zuih sungin ah amah French te piantit i cihte ahih manin ah ama tung panin ah nuntak khuasak zia ahi zongin ah lesson nuntak nadinga hoih mate Zomite in i zat theih ding piantitte le Zomite kithuah cih khong tawm mahmah ding ahi ta maw? Ei munah ei minamah i zat theih ding thucin hoih na cin nong hopsawn ding om hia sia? Om tham e. Amah pen cil mahmah in ahi hanga a kisam banga la zang mahmah. Ei tua bang ciang la zui zo lo. Ken a nungzui ngei in ah an kham val khut tum cia khat pai ziau. A bung sung tu le bung tawh ah kang velval. Tua teng lamah an huan buang lut ziau kha mawk in ah pum khat nang hiam bang hiam ci hong kawk lian a hehsa. Topa an kham val hi. Nong la ding hi, hong ci pah lian tawi velval. Inn sung hong pai in, pai sabuai tung koih in. Hoih taka thu hong sin nuam lua kisa. Na khut zep in, zep. Na min bang hiam hong ci phasa na e tun. Tazavuan taka min hong dong kik pha. Kum nih bang kikhawl a na min bang hiam cih phat sansan zong. Na min bang hiam? Topa, pum khan nang hi veng aw. Kum bangzah pha na hiam? Topa, kum 15 bang pha ing. Kum bangzah nungta ding na hiam? Kum 100 sang ka sih baih zawk kei le kum 100 nungta hi ning ei. Kum 100 na nungta le pha hi. Kum 15 pai khin ta hi. Kum sawm bangzah nungta lai ding na hiam? Topa, kum 25 bek hi lo ding maw? Kum khat sung ni bangzah om hiam? Sanga ka siate in ah kum khat sung ni 365 om hi ci ven. Ken bel sim ngei khol keng in ah ka siate in hong khem kei leh 365 om lo dia. Ni khat sungah an bangzah ne na hiam? Nang nek zah mah hi, zing an le nitak an bek mah hi, sun siah nei khang. Ni khatin an nih vei na ne leh kum khat sungah bangzah vei na ne ding hiam? 365, nih vei nek kul deh teh Topa nang nek mah zah hi ding ve, 730 vei khawng hi ding hi. Kum 95 na dam leh kum 95 sungah an bangzah na ne ding hiam? Tua 365 le 95 khansak ding Topa ken lot ngah zo nawn keng, tam lua hi. Tua zah sungah an khat vei na nek ciang hih zahta na pai leh, kum 95 sungah bangzah na pai ding hiam ci to. Ka la Topa tuat zo lo ve tua. Ip tampi tak dim ding hi. Na thugente man hi, ang ci e. Denin na hai a an na pai hi. Tun a bei zah ding na thei a na pil ta na pai nawn kei ding hi. Hih nan khalpaih pen ka muhna na gai ding hi. Ong ne kiksak in tua ka man takteh an huan bua lut kik. Aman ong simmawhna hi hoih taka, hih cincian taka nungta ding. Na peuhmah a vala gamta lo ding, a kisam a lom lo ding cih ong pattahna hi ve tua. Tua pen tuni donga a an pen ka mitkhan mumu lai hi na. Ong thudot teng ka nak nge ka nam lai hi. Cikmah an pai lo ding, nek theihte peuhmah pai lo ding, na kham zah bek thuk ding, khamval peuhmah nek kik theih nawn lo dek koih lo ding. Ngeina hi lo. Ci lianin tua an khamval paih nek kik penin tu dong tengkhansa lianpi takpi a suak ahi ve. Tua dan hi. Tua pen kei a te tengkhansa lianpi hi. A gilkial lua an kine kik lo hi na. Kham khit taktak kipai pen kine pha kik kik lai. Kilo tak ahi mate sa. A thupi, a thupi mahmah hi. Mangngilh nawn vet loh ding a thu hong hilh maw taw. Kum 10 sangin kah sang tua kician zaw hi. Cih dan khawng hi. Tua hi leh sia, dotna khat hong dong ning in ah, RC Father khat tawh kithuahthuah khat na hih manin ah, amau pen puantual a zang na le. Zang e. Puantual a zang mawte. Ei piangthaksate sungah zong, pawlpi tuamtuam a piangthak vive kihi in ah, puantual a zang om in ah, puantual a thupi sim khol lo, a zang khol lo om in ah, tua teng mun ah hih pen Lai Siangtho in a gen khua a kizang maw, ahih kei leh traditional khat mate, ngeina khat a kizang suksuk kha ahi tam, ahih kei leh nang muhna ka nong gen thei dia hehpihna tawh. Amau a Pope-te un ah tua a tutphah ex cathedra a kici tungah tu kawma a gen peuhpeuh dot kik om nawn lo man ding hi in ah. Amau ordination a piakte, phungzite peuhmah tua peuhmah, nautang tawh, layman tawh i kibat loh nading in ah silamtang ding cih Pope-te i thupiak tawh zat hi in ah. Ei a dangdangte tua zahta puantual silh dinga thu hong kipia lo ahih cianga zong zang khol lo ve bel. A dangte lakah, ai bek kong dot zong maw? A dangte lakah zong, tu lamlam cianga a zang mahmah pawlpi om, a zang khol lo om a hianga i upna pen ngaihsun leng a piangthak vive ki maw? Tua teng la, tua teng munah nang muhna ah mataw, tua pen koi dana muhna hi hiam cih mate tua nong gen thei dia. Ko bang AG hunah tua bang puantual silh ding cih bang thu omsak ngei khol ken ahi zongin ah, ordination lak ciang bel le puantual silamtang ding cih bel, thukhun no khat in koih ven, by force lian ruan koih khol ken ah, a dangte in bel hih ngeingai mah uh in ah, tuate ken ka zat loh hang ci ni, tua banga hoih taka pawlpi sungah, sikan ding dan khata gamtat luak hoihpi khata teptehna ding in ah kilawm mawhsak keng in ah hiang, AG sung bang bel, kizang khol kei, a zangte pen nakpi takin pakta lel ken. Lungdam mahmah ei sia, ngaihsutna nong dawn. Dotna dang om lai hia guai? Dotna dang om nawn kei leh dotna special mahmah khat hong ni in ah, Sia Mung No eite tawh om khawm theih man maw, Sia Mung No in ah i vekpi a i sin theih ding ahi zongin ah mate, siapa'n hong dawn theih ding ahi zongin ah, online pan a hong ente YouTube ah koih ding ahih manin ah, YouTube panin ah i mipihte in ah a man a phattuampih ding mate, i Khristian nuntakna khantohna i mailam i nawtpih ding a om leh tua siapa'n hehpihna tawh dotna khat hong dotsak hen o. Khut beng tawh muak ziazia ni ai guai. Pulpit pan genten kei hi napi in, bang hangin ah pawlpi kikhen tam mahmah hiam, tua kikhenna pen kua ngawh ding? Pastor ngawh ding maw, mipi ngawh ding maw, ahih kei leh i tel lohna ngawh ding? Sia Lian Khan a dam lai-in ah i pawlpi sungah kipiangthaksak mahmah in ah, kei le Jesu om peuh leng lau lo a ci nih le thum hong om nak le pawlpi kikhen baih pen hi ci in ah. Tua takteh a nungsangah tembaw buai na ning zawn ah tampi kul khol lo hi ci. I pawlpi sung tua bangmah dan vive hi lel hang, tampi gen ding om kei ci ngei in ah, tua zah kan zong ka thei tuan na hia. Tembaw buai na ning zawn ah tampi kisam lo hi, khat kicing lel hi a ci mah bang i pawlpi sungah min kai pha mahmah khat om nak le, tuan pen gazette a zaih zo mahmah danin i kikhen pahpahna pen bel, RC te bang bel kikhen pahpah ci om khol lo mah, a phungte gen peuhpeuh pen mah Lai Siangtho kul sa lo in ah, dogmatic faith dot kik om lo ta umsuk pahpah ciangah ki-ukna lamah bel amau bel pahtak huai dei ve. Ei a bel Lai Siangtho khawng deihdeih dandan kha zong lem thei bilbel a, ei a nga amaute za ei ki-uk cip loin, bai a, i lungsim sung ciat khatah suahtakna ciang khat om vang langin tua pen i suahtakna pen gawm kik thei mengmeng, gawm kik theih ding lamah tuat khol loin kei le Jesu om peuh leng lau keng cih bang pongsan khat tawh i kalsuan tak ciang kikhenna bangci dah, ki-awlmawh zawh luat lohna khang lian in ah, tua pana khangkhia hi ci-in kei bang i muh dan hi e. Lungdam ei sia. Novi cihsan dan tawh a kituak kei kha hiam thei khang kei i muh dan pongpong hi e. Sia Daniel tungah nakpi takin lungdam hang ei, dotna hong dotsak Sia Mung No ahi zongin ah, siapa a dawng siapa ahi zongin ah, question nih khawng dong lai pak ni in ah, siapa am mahmah ni ei guai. Mipi lak panin ah hih dong ka dot khak loh ci kha, inn lam a ciah ding khawng i om kha le na ngaihsun khol in la mate, Niang Nu in ah microphone hawm ding in ah na dong zalzal ding hi uh teh. Ken question khat hi a om lai in ah, tua khit tak ciang nih lian hong dong lai ning in ah, hih Israel suan maw, Gentile suan koi hi zaw a cih pen a dong kua hi a le, ei teng lakah Zomite a gen nopna maw? Idea a dongten nong gen thei uh dia hehpihna tawh. Israel suan maw, Gentile suan koi hi zaw kici ziau ahih cianga. A dongten i nong gen ding om dia guai. Gentehna in Zomite Israel suan maw, Gentile suan cih dan maw, koi dan a ai kei le, Jesu pen cih khong maw. Khat hih dan hih lian hi le dawn dan ding om lo ahih cianga cihna hi. Om nawn kei le, nung a na sermon a sia, i mipihten zong za leh ka ut mahmah thu khat om in ah, Captain Mang Tung Nung i cihtakna khatvei a tomkim in ah nong gen lai dia hehpihna tawh. Captain Mang Tung Nung i cihtakna hangin ah minampi Kawl mite in ah Zomite hong muang hi na cih khat pen khangnote a dingin ah cihtakna tawh kisai ah maw, tua themkhat za nuam lai ung ei. Tua tawh kisai pen a tomkim gen leng, 1948 kum January ni 4 ni a Buckingham Palace sung pana Kawlgam a suakta pai takteh nakpi taka kilungdam hong gen pen Colonel Suan Do hi na, sakol lama komkhop lai uh. Nakpi tak kilungdam mahmah in galkap khempeuh, Kawlgam bup a galkap khempeuh, tatzian muamna galkap khempeuh tuang kitangko phel a kipan kit phit kimu cin ah, ben khat a kitum in ah kithuang pai in ah, naingan dawdan kilipiuh lian in ah, a lipi hun sungah ka bam a ci kisa. a tawp lian le nime lian. Tua hun sunga Kawlgam lan pen damtang a kah ngiaingiai sak in ah England te lan kum a val ung uk lan, Union Jack lan pen bu khatin sut in ah ciahpih. Tun tuang kileh kik nawn lo hi phot dih. Tun Kawlgam a suakta hi mawk in ah, a yang a Mangkangte in a ciah dih uh takteh Kawlgam sunga thau, thau, mpei gu, gu dawng dih mah nei kei sam. Tuate a sungah amau a muan penpen Colonel Lian Cin Zam, Colonel za pen Mangkangte piak ahih ciangin tua pa tungah tawmkha bek pia in ah a ui thautang. A dang teng khempeuh England la pua lo, kuamah pia lo in lei sungah ci tawh phum cip mang ci. Tua ciangin hih gam khat vai ding ding pen bodyguard te zong thautang tang khat tang nih tek vom kul deh te cih tawh India kumpi tawh agreement bawl a thau ui thautang kilei ding cih agreement bawl uh. Pi Thawng Su Ban pana a kulzah sum kithohpi, a mang tung nung kisawl, kongzi nung kia, van a man taka lang tun, a model zong man, a phazah zong man. Van man kia ahih ciangin sum a puak val lai. Tua teng Tamada zumpi sunga ki-apna ah ulian dangte in ah, Captain pa aw, nang hih sum val lai teng tang in. Mang tung tang ding hiam? Pi Thawng Su Ban tuan kik ding. Sum thohsa tuan kik se leng sum sisian nawngkai ding hi. Nawngkai na sa ngap uh leh Pi Thawng Su Ban laibu kei ngap un. Keiman tuan ning, nawngkai sak kei na ning. Mang Captain pa tang in a cih ciang tang hoh lecin bangci sa na hiam ci. Tang kei ning ka cih teh kei zong tang kei leng bangci sa na hiam kici phei pan. Kidawng ngawhngawp sim pian. Captain pa ut het lo. Hih zah ta no loh velvalna pen a bangci mi na hiam? Ut loh velvalna mawk hi lo hi. Ko Zomite in pusa nei uh. Ka hol uh tawh thuman lo piak ka ngah, hol lo tawh ka ngah dingte peuhmah deih lo. Ka pusa ngawi lo ding hi. Ka pai nading, ka ciah ka kuan nading ahi zong leh ka nek ka dawn a cingsa nong piaksa uh hi. Lungkim a kiman khit zawh nunga a val lai tang cih bang om thei lo. Tang lo ding. Tang kei na ci le bel tuan kik kul le bel cina kituan kik. Tua huna kipan i pilna le lui bek kicit lo hin Kawl penpen Zomite muan piang muang inah unu pana kipan kumpi khang nga kizom tan suai dong inah a lupna gei a bodyguard ding pen Zomite bang deih cinten cih thu hi. Tua pen Pu Mang Tung Nung inah Lai Siangtho ken leihla ken sim kei cih thu zong hi khol kei inah a man cihtakna thumanna a ngawng a hoih taka ok vilvel ahih mana Kawl kumpiten Zomite ong muanna tawh kong biang le lupna gei a bodyguard dinga Zomite bek deih. Minam dang 130 val khawng om hang tuate kideih ngei lo hi cih. Ya Colonel Suan Deuh i ong gen dan khat ka tepteh dan a hawm suan zel kei ve maw tua hi. Lungdam ngei le sia. A dotna dong nuam i om hia le guai? Langpi maw? Ong pai phei zo lamah. Dotna dong nuam i om hia? Cinpin dong nuam ei. Ong pai phei zo lamah. Ka tel nop thu khat inah Lai Siangtho pen ka telkhia lai kei leh a at pen mi 40 hi inah tua 40 te zong Kha Siangtho lamlahna mah tawh at uh hi inah. Thu masa, nitang masa i genna bu sagih kizang lo i cih pen Kha Siangtho i sawlna pa lo hiam cih khat. A at Peter mah pa veve ahi teh. Kitel ia le. A kizang lote maw? Lai Siangtho pen bu sagih kizang lo ci leng maw, ei dang pawl inah tua pen bang hanga kizang lo? Tua ciang inah tua sungah zong Peter i lai-at mah pha veve napi inah, Kha Siangtho i geelna pha lo hiam cih khat. Tel diam. A thupi khat hi tua. Tua kisang lo laibute pen RC pawlpite in bu 7 guangin amau tun bu 72 khawng nei. Protestant pawlpite in a san loh bang hanga sang lo hiam cih leh, kamsang nunung penpen Malakhi in BC 400 khawng. Tua pan BC 400 le Topa Jesu Bethlehem hong suah kikal kum 400 hun sungah Pasian sathau nilh kamsang kuamah om lo khat, Pasian sathau nilh siampi kuamah Topa in a kimatpihna zang nawn lo. Tua takte amaute i gelh kenkholhnate zong tampi tak om, tuate pen a tangtunna kimu kik nawn lo banah Topa Jesu le 12te inah tua teng gual khat bek siksana thu gen ngei nawn lo ahih cianga, tua hanga Protestant pawlpite inah 1546 kuma kipan a kisang nawn lo hi. A yang tua Apocrypha kici bu sagihte zong, bu 14te zong, tuate sungah bel tangthu manpha tampi tak om. A yang a fulfillna, prophecy-te a fulfillna kimu nawn lo hi cih thu lah hi. Tua kum 400 silent year sungah Pasian kuamah sathau nilh tawh kuamah teelna zang nawn lo. Tua takte kamsang zong tua banga zang nawn lo hun sungah kigelh ahih mana Protestant pawlpite inah AD 1546 kum Trent Council pana Lai Siangtho sung guang nawn lo cih dan khat inah ciamteh veng inah no teptepna no kibang hiam thei kha ngei. Pu Martin Luther bangin bel zong a tuate mah zong thupi sa veven Lai Siangtho sung guang in a yang. Tu takte tuate Protestant pawlpi nam khempeuh inah a fulfillna kimu lo te guang nawn dah ni cih khat tawh bang va Ecumenical Council bangzahna pana hiam khat ah hong guang nawn lo suak uh hi mai ei bele. A gelh lai tawh Pasian Kha Siangtho inah hu muam lo maw, muam maw cih bel amau a tentuahna khat bel om ai ve maw. AD kum 100 kuma Mangmuhna ciang sazian kipia i cih hang a tiamatpih uh taktak pen AD 396 kum Carthage Council langkhat pana a dang kibehlap thei nawn lo, tua bang kiphot dih. A yang Apocrypha-te bel canonical a kisan lo hang a bu sung kiguang in a yang a ngaihsutsut uh takte tun theologian tenah a fulfillna tangtunna kimu lo khat. Tua Apocrypha a kizangzangte sung paninah Topa Jesu le 12 tenah thusiksan a lak khat beek om lo ahih teh zang nawn dah ni cih tawh Ecumenical Council le Vatican Council khawng pana pupite inah guan nawn lo hun khat hong nei ahih cianga tua pana en amau thu mah mang phot dih cianga bu 66 pen a nei lai suak phot dih vele. Kei tepteh dan hi e. A san lohna bel thu 10 val khawng tuate by heart kim keng. Tua i laibu sungah Apocrypha-te a kisan lohna hon khat bel ka gelh suk ngel bang ven. A laigualin by heart keng e. Dotna khat hong pai leuleu na sia. Bangci na sa hiam aw, nang i cihsan a dawng kha hiam? Cinpi na lung a kim zo hia? Dot beh nop na nei hia? Kitel. Tua sungah Peter i lai-at mah pha veve ahih teh, Peter zong pen tua i sanna sungah om ahih teh ci. Tua khat. Ama laigelh zong AD 396 pana sih le nana kisang bekin tua mana kisang zel, kiphiat zel, kisang zel kawikawi in tua zong a Lai Siangtho canonical formation pan thubuai khat bel nei ngel el kilawm a thu a siangin tel keng. Kitel maw taw. Lungdam hang ei le, Sabbath ni le sa siang lote tan ding mah ahi hiam? Sa siangtho lo tan ding le Sabbath ni. Kahla 2:6 Topan Sabbath nite beisak hi ci-in ah, tua Sabbath ni pen canonical Sabbath hi-in ah, Sinai mual tung a piak Sabbath mah Topan pian, Topan beisak. Tua takte Sabbath hong nei nawn lo phot dih. Balung gam pan a hong ciah takte Balungte khamin sawm le Amau Hebru mite kha min nih, Elul le Ethanim tawh gawm a calendar hong bawl kik in, tua calendar pen Metonic hong bawl ahih ciangin Metonic calendar kici. Tua Metonic calendar tungah thukham khempeuh, ceremonial law hi leh, civil law hi leh, tua takte political law a kigawmgawm 2713 tak hi in, tua tek pen zuihzuih ding pen amau ngap nawn lo ahih ciangin Metonic hong ten tuah pha kik in Sabbath law ding a item 613 hong teng. Tua pen ama i Metonic calendar tungah hong thuah. Tua ama i thuah tawh man nai lo in ah, BC 120 kum a khat vei Hipparchus in ah phek lek leuleu in, tua generational law pen, tua Sabbath law pen hong tai suak in Topa Jesu tawh hong kisual. Tua Sabbath law item 613te lakah Sabbath tandante pen bang dandan khawng hiam cih leh, Sabbath ni peuhmah in ah aktui tang khat sang gik zaw dom ngei lo ding khawng om ahi ve. Topa Jesu in tua aktui tang khat zong dom ngei loh ni ding kekkek a, Bethsaida bual a a damsakpa, na lupna puan la cen ci mawk. Lupna le aktui tang koi zang zaw ding hiam pan a, Topa Jesu in tua traditional Sabbath pen nakpi takin a ciamat piuh khol lo hi ding hi cih khat thu hong om ahi ve. Tua bang taito suak tun tua Sabbath pen mah AD kum 70 kum takte tua lawpi mah hong bei leuleu in ah, AD 400 kum takte Theodosius kumpipa in Roman calendar hong bawl takte Judah mite i bata zi lotngeng cianta khuan ni ding a, Roma-te i sani zu zingsol biak ni pen a calendar tungah ni sagih ni a tepte san tua hong tai suak kitang hi in, 1844 kum takte Pi Ellen Gurwey le Baptist Pastor William Miller late uh na lawmta in ah Sabbath tan kik ding hi cih tawh nakpi takin thusuak in tuate pawlpi hong ding pen hong tai suak hi in ah, amau bulphuh bel tua ni sat in Pasian tawlnga hi mah a bulphuh phuh hi in, Lai Siangtho bulphuh hi napi in, a tua lai-a Sabbath calendar le tua kawm tua suan calendar khawng a cia ni bangci hiam cih khawng leih la leu hoih ding ahi ve, ci mawk leu. Hih kawm tua suan calendar, Sunday, Sabbath day, Saturday i calendar, ta ngai suansuan calendar pen England-te le Rome kumpite hong bawl hi in ah, Pasian in a Sabbath calendar ding, a Sunday calendar ding ci a vantung pan a pasal a hong khak hi lo ahih ciang, a citen Sabbath ni pen Topa in beisak ahih ta bei le om nawn lo kituak lel dia citen ci in ah, tua traditional Sabbath law a tangten a tang in ah tua gel kikal a vai pai tuaktuak hi lel ahi a tangthu in ah. Tuate sa siang le sa siang lo vai bel, ya, Paul in ah, Pasian in siang a cihte siang lo ci se ken. Peter i mangmun a sa gen hi in ah, Pasian siang lo a cihte koi teng hiam, siang a cih teng koi teng hiam cih Leviticus sung om dih ven maw. Tua sa tawh kisai, tua teng siang lo hi a ci hun khat om in, tua takte siang a ci hun khat om in, tua sa nekna tawh kisai in zong hun khenna khat mah nei lo, tua bel a vekpi in tel siang keng e, tel lote gen thei keng e. Lungdam mahmah ei sia. Dotna khat lian hong lai ni, mipi lam pan om lai dia guai. Den tak ciangin ahi ka dot khak lo aw na ci khak leh. A om nawn kei leh a tawpna penpen a dingin ah sia, hih video a en khate in ah zong siapa i nasepna a panpih nuam khawng om kha thei ding ahi ta maw? Na nasepna thupi a sa khatpeuh in ah, a diakin ah na hunkhenna laibu, tua banah nong thoh kik zia dingah mate, mapan theihna khawng a nei nuam khawng om leh mataw, a diakah Aussie pan ahi zongin ah, USA pan ahi zongin ah, Malaysia ahi zongin ah, Kawlgam a sumbawlte khawng ahi zongin ah, na hunkhenna laibu pen koici bangin puahto ding in ah, zunto ding cih na lunggulhna nong gen thei dia hehpihna tawh. Tua bukkuan le bukthu pen khut khawng a ka gelh zong om in ah, ken typewriter nei lo ka hih ciang a, typewriter nei lo in kawm zel, a kawm ka ngah ciang type tawh ka khet zel hi in ah. Tua takte in ah, diagram a tamzaw om lai in ah, tua teng pen a buk sungah kibawl, bu khat in kisuah mang le bel, hih ah hih zah bang bel sah tham ding ahi ve. Tua pen tun tungto leng tua mah sun tawh zan tawh sep sawm hi ngei. Tua diagramte pen computer pana lut thei lo ahih cianga isograph tawh gelh kul ina, isograph pin ka neih sunsun tan suah ka hih cianga Zangkonga tongseh talana ka dawp le zuakte nei nawn keng cin tua a cimawh phot ding hi tua tak. A vekpin bel lai mai 300 400 bek pha dei ve. A vekpin ah Eden huan pana kipan hun khempeuh Piancil pan Mangmuhna dong diagram bekbek a kisuai to a kisian piah tho. Judah te hun khenna, Gentile te hun khenna, pawlpi hun khenna, ni khat hun khenna, thawhkikna, gospel thukhenna ci bang dana tenkhansa bel 90 val khawng om hi ci ngel, tua teng pen a hilhcianna tawh a diagram tawh bel A3 size laibu sunga guan ding hi na, tua A4 size tawh lem kei na, A3 size mah lei ngiat a hoih taka puah phat lai ding a sawm hi ngei. Lungdam mahmah ei sia, tuni tak hun manpha mahmah nong piak manin ah nakpi takin ah lungdam ung. In ah masuan ah maban ah Topa na laibu na lunggulh dan in ah na bawlzawh nadingin ah a thupha hong pia hen la, a diakin ah ZCA pawlpi ah hun manpha nong ngah sunsun in ah ko hong am mahmah ka hih manun ah na gimna tawlna khempeuhte ah nong telsiam ding cih tua Jesu min tawh hong thum ung. Tuni in ah a siapa interview i bawlna tungtawn mawte dotna le dawnna i bawlna tungtawn in ah ei teng bek hi lo in ah hih video a en kha a za khate in ah i masuan i maban ah siapa tung panin ah bang lesson sin thei ding cih i kideihsakna ahih manin ah cintak lohna tampi tak om kha ding. I dotnate zong, lai tawh i dotnate zong, a dongten zong hoihtak i dot theih loh zong om kha ding. I dot khak loh khawng zong om kha thei mai ahih manin ah khat le khat kitelsiam ni cih maw, tua Jesu min tawh a kingen hi hang ei. Siapa khat vei khutbetna pia ziahziah ni ei guai.